Já. Góðu fundamenn, ég ætla að leyfa mér að sitja bæjarstjórnarfund Suðurnesjabæjar sem númer 92 og þar leiðandi fyrsti fundur á nýju kjörtímabili. Og fundinn sitja Magnús Sigfús Magnússon fyrir hönd B-lista, Anton Kristinn Guðmundsson B-lista, Haukur Andrésson D-lista, Haraldur Helgason D-lista, Daði Bergþórsson M-lista, Sigrún Harpa Sigurjónsdóttir M-lista, Svava Gretarsson S-lista, Bergný Jóna Sævarsdóttir S-lista og Egilur Rúnar Sigurðsson S-lista. Og ég vil bara óska þessu fólki bara velfarnaðar í starfi og býða bara velkomin til starfa í þessari stjórn. Sérstaklega nýkjörnum fulltrúum. Nú, það einn og einn sem kemur svona endurunninn eins og sagt er. Það fer bara vel. Þannig að ég held að það sé nú bara gott. En svona áður við göngum til dagskrár þá vil ég koma með fyrirspurn á það hvort að menn hafi eitthvað sett út á það að fundurinn hafi rétt boðaður. Ef engar athugasemdir eru þá höldum við bara til dagskrár. Nú, fyrst á dagskráni er skýrsla frá kjörstjórninni, yfirkjörstjórn Suðurnesjabæjar og sem kosningarnar sem fóru fram 16. maí. Á kjörskrá voru 3.151, einn kjósandi, atkvæði greiddu 2.002, kosningaþátttaka 63,5%. Auður seðlar og ógildir voru alls 54, gild atkvæði því 1948. Niðurstöður kosninganna voru eftirfarandi: B-listi Framsóknar og óháðir 439 atkvæði og 22% og 2 fulltrúar. D-listinn og óháðir 495 atkvæði eða 25,4% og 2 fulltrúar. M-listi Miðflokkurinn 351 atkvæði eða 18% og 2 fulltrúar. S-listi Samfylkingarinnar og óháðra 663 atkvæði og 34% og 3 fulltrúar kjörnir. Þetta var sem sagt skýrsla kjörstjórnar, yfirkjörstjórnar í Suðurnesjabæjar. Anton, kjörsvel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil byrja á því að óska öllum nýkjörnum bæjarfulltrúum til hamingju með kjörið í bæjarstjórn og einnig þeim sem eru endurkjörnir í bæjarstjórn. Þannig að ég hlakka til samstarfsins. Mér langar að koma upp undir fyrsta lið sveitarstjórnarkosningar og vekja aðeins máls á varðandi framvindun kosningana sem fóru fram 16. maí síðastliðinn. Mér langaði að ræða hér í þennan hóp að við þurfum að gera einhverja bragabót að hvernig staðið að kjördeildunum í sveitarfélaginu. Að þetta náttúrulega algjörlega óbóðilegt eins og það ástand sem skapaðist á kjördag að menn þurfa að bíða í 40-50 mínútur til að geta greitt atkvæði. Og þegar vel var að gáða þá einungis 2 kjörklefar í Sandgerðishlutanum og mér skilst að þessu aðeins 3 í Garðshlutanum. Þannig að mér langar að vekja máls á þessu að það þarf að gera bragabót að þessu þegar við erum að halda kosningar og það þurfa að vera 4 kjörklefar í báðum byggðakjörnum til að svona ástand getur ekki endurtaki sig út af því að við urðum þess áskynja að það var fólk sem gat ekki greitt
atkvæði þar sem að röðin var það löng og fólk var að mæta til vinnu og annað inn í Hafnarfirði og upp í flugstöð, vaktavinnufólk og þetta truflaði þessar kosningar með að þetta skulle vera með þessum hætti og ég held að það ætti ný yfirkjörstjórn ætti að taka þetta til skoðunar út af því að við erum að fara í aðrar kosningar núna 29. ágúst. Ríkisstjórnin hefur efnt til þjóðaratkvæðagreiðslu um ESB. Þannig að ég held að þetta þurfa að vera komið í lag fyrir þann tíma. Takk. Takk fyrir ábendinguna, Anton. Ég held að öll bæjarstjórnin hljóta að taka þetta til greina og reyna að koma þessum þætti í lag fyrir næstu kosningar. En þá næsti dagskrárliður sem kosning forseta bæjarstjórnar samkvæmt 7. grein samþykktum stjórn Suðurnesjabæjar og ég óska bara eftir tillögum forseta. Það er ekki. Takk fyrir. Herri, ég ætlaði bara að gefa kost á mér í kjör, forseta. Takk. Eru fleiri sem eru í kjöri til forseta? Ef svo ekki, þá lítið svo á að Haukur Andrésson sé rétt kjörinn forseti, sjálfkjörinn. Og ég hér með þá stíg ég til hliðar sem stjórnandi á þessum fundi og fer forseta stjórnina. Gjörðu svo Haukur. Takk fyrir það, Magnús. Og ég þakka þér kærlega fyrir og ég bara þakka traustið og vona bara að vera farsælt samstarf bara á þessu kjörtímabili, Suðurnesjabæ bara til heilla. Og við vindum okkur þá bara í næsta lið á dagskrá og það kosning 1. og 2. varaforseta bæjarstjórnar, samanber 7. grein, samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar. Til að D- og S-lista að Bergný Jóna Sævarsdóttir verði 1. varaforseti bæjarstjórnar og ég ber það hér upp til atkvæðagreiðslu. Þeir sem eru því samþykki gefa merki. Og það 4 atkvæði, það 3 atkvæði S-lista, 1 atkvæði, afsakið, það þá 5 atkvæði, það þá 2 atkvæði D-lista og 3 atkvæði S-lista. Einhverjir sem eru að sitja hjá og það ekki gefið merki, þá lítið svo á að það sé samþykkt með 5 atkvæðum. Einhver andvígur? Aðeins. Ég vil bara benda á það að það hjáseta þegar menn greiði ekki atkvæði. Já, takk fyrir það, Magnús. Þannig að þar sem ég nýr í þessu embætti þá við erum svona umbrölindi gagnvart formlegu heitunum. Og þá lít ég svo á að Bergný Jóna Sævarsdóttir sé þá réttkjörinn 1. varaforseti til 1 árs og ég óska eftir tillögu frá minnihluta 2. varaforseta og Anton gefur merki, gjörðu svo vel, Anton. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. B-listi leggur til mann sem 2. varaforseta og ég leggjum til að Magnús S. Magnússon verði 2. varaforseti. Ég færi hér með. Fyrir þetta. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það, Anton. Þá leggjum við það í
atkvæðagreiðslu, þeir sem eru því samþykkir gefa merki. Og það eru, Við skulum halda höndum á lofti, Já, já. forseti getur séð. já, það er þá 8 atkvæði sem eru samþykkt, það er þá 2 frá B, 3 frá S, 2 frá D og 1 frá M. Einhverju því, er einhverju því sem eru mótfallnir í rétt upp hönd? Engin mótfallin, einhver sem situr hjá. Það er þá 1 sem situr hjá, það er Daði hjá M. Getur nokkuð lesið af hvernig atkvæði fór? Herri, já, það er sem sagt 2 atkvæði frá B, 3 atkvæði frá S, 2 atkvæði frá D, 1 atkvæði frá M og 1 atkvæði hjá M satt hjá. Og þá lýsi ég hér með að Magnús er þá rétt kjörinn annar varaforseti. Og þá förum við í 4. málslið og það er þá kosning í bæjarráð, samanber 27. grein, aðlið 47. greina samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar og það er þá kosning aðal- og varafulltrúa í bæjarráði til 1 árs. D-listi og D- og S-listi leggja fram tillögu að Svavar Gretarsson verði formaður bæjarráðs og Haraldur Helgason varaformaður bæjarráðs og varafulltrúar verði Bergný Jóna Sævarsdóttir og Haukur Andreasson. Síðan er óska ég eftir tillögu frá minnihluta fulltrúa í bæjarráði. Viltu fá orðið? Já, ekki. Já, gjörðu svo vel. Ekki að bera til lögna. Já, gjörðu svo vel. Ágæti forseti. Tillaga Miðflokksins er svo sem ekki flókin. Hún leggur til að Daði Barðarsson verði aðalmaður og kollegi minn Sigrún Harpa varamaður. Takk fyrir þetta, Daði. Er ykkur önnur? Já, Anton, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Ég vil koma það. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, B-listi Framsóknar og óháðra leggur fram kjör í bæjarráð og við leggjum til að aðalmaður verði Anton Kristinn Guðmundsson og varamaður Magnús Sigfús Magnússon. Færi ykkur þetta hér með. Takk. Takk fyrir það, Anton. Hér eru þá komin upp 2 framboð til bæði aðalmanns og varamanns. Og þá er spurning hvort að aðala vilja fara í hlutkesti. Ég greiði bara til það. Það greiði það hvað? Það er hvað? Já. Já, það er spurningum greiðum tillögu bara fyrri part og tökum svo seinni part. Ok, þá legg ég til að við setjum í atkvæðagreiðslu varandi að Svavar Gretarsson verði formaður bæjarráðs og Haraldur Helgason varaformaður bæjarráðs og varafulltrúar verði Bergný Jóna Sævarsdóttir og Haukur Andreasson. Þau sem samþykkja það gefa merki og það er þá 2 atkvæði frá D-lista og 3 atkvæði S-listi. Er einhver mótfallinn því? Engin mótfallinn. Er einhver sem vil sitja hjá? Og það er þá 2 frá M sem sitja hjá og 2 frá B sem sitja hjá. Og þá lít ég svo að það sé samþykkt og þá er það seinni hluti tillögunnar, það er þá framboð í síðasta sæti eða lausa sæti sem fulltrúi bæjarráðs og þar eru 2 framboð og þá er spurning tökum varandi þá atkvæðagreiðslu Daða og varamanns Sigrúnar. Nei,
Ok, og þá þeir sem eru samþykkt því, rétt upp hönd. Og það er þá, þau sem eru samþykkt því er þá semst 2 atkvæði frá M-lista. Einhverjir sem mótfallin því. Engin mótfallin. Og einhverjir sem sita hjá. Og ég aðeins, Já, gjörðu svo vel, Magnús. Forseti, góðir bæjarfulltrúar, ég get ekki orða bundist þegar að vera að bera upp svona kosningu, þá fer fram hlutfallskosning og það ber að leggja alla tillöguna fram í einu lagi, það eru 3 listar í framboði og þá á að leggja þá fram jafnóðum. Þegar þetta er lagt svona fram, þá hefði verið hægt að greiða öllum listunum 9 atkvæði og þetta er ekki boðlegt. Þannig að við verðum að bera alla listana fram í einu og þá fær hver listi hvert atkvæði. Það er eins og meirihluti var hérna búinn að fá 5 atkvæði sem er alveg eðlilegt og þá þannig að ef við hefðum greitt aftur atkvæði seinni tillöguna. Ég meina að það er verið að slíta sundur þarna hluti sem er ekki boðlegt og það er bannað. Takk fyrir þetta, Magnús. Það er spurningum að ég óski eftir stuttu fundarliði og við yfirförum þetta aðeins.
Sælatur, ásækið þetta. Eftir yfirferð þá liggja hérna fyrir, við ætlum að ganga bara aftur til atkvæðagreiðslu í þessum máli, þar sem að forseta brást aðeins bóðalistinn, en við ætlum að það liggja fyrir 3 tillögur, annars vegar tillaga D og S lista það að Svavar Gretarsson verði formaður bæjarráðs og Haraldur Helgason varaformaður bæjarráðs og til vara Bergný Jóna Sævarsdóttir og Haukur Andrésson. Svo tillaga M-lista það að Daði Bergþórsson verði aðalmaður og Sigrún Harpa Sigurjónsdóttir verði varamaður og þriðja tillagan það að Anton Kristinn Guðmundsson verði aðalmaður og varamaður Magnús Sigfús Magnússon. Og þetta ætlum við að taka bara í einni atkvæðagreiðslu og varðandi tillögu S og D lista að þá óska eftir hverjir eru því samþykkir. Og það þá 3 atkvæði frá S-lista og 2 atkvæði frá D-lista. Og þá legg ég til tillögu B-lista að hverjir eru samþykkir, eða eitthvað sem hafnar atkvæðagreiðslu S og D. Og þá það tillaga B-lista að Anton Kristinn Guðmundsson verði aðalmaður og Magnús Sigfús Magnússon verði varamaður. Hverjir greiða því atkvæði rétt upp hönd? Og það 2 atkvæði frá B-lista. Eitthvað því andvígur. Og þá ætlum við að greiða atkvæði tillögu M-lista að Daði Bergþórsson verði aðalmaður og varamaður Sigrún Harpa Sigurjónsdóttir. Hverjir greiða því atkvæði rétt upp hönd? Og það tillaga M-listi með 2 atkvæði. Eitthvað því andvígur. Ef ekki, þá gef ég orðið laust. Enginn kveður sig til hljóðs að þá þá hlutfalls þar sem að fyrir þriðja manninn að þá atkvæði jöfnu og þá farið í hlutgesti. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Þar sem að hlutfallskosningu að ræða, þá liggur það fyrir að atkvæði M og B-lista falla á jöfnu, eins og forseti kom inn á, að það sé hlutfall, eða hlutkesti þann fulltrúa. Ég kem það upp fyrir hönd B-listans og lýsi því yfir að við erum tilbúnir að falla frá hlutkesti við M-listan með þeim skilyrðum að B-listi fái áheyrn í bæjarráði og leggi þá tillögu fyrir fundi. Færi forseta tillöguna og við færi ritara tillögu þess efnis. Takk fyrir það, Anton. Og þá komið tillaga að B-listi fái þá áheyrnarfulltrúa. Þeir sem gefa því samþykki rétt upp hönd. Og það þá samþykki rétt upp hönd. Já, það þá D-listi með 2 atkvæði, S-listi með 3 atkvæði, B-listi með 2 atkvæði og M-listi M-listi situr hjá. Og þá samþykkt að B-listi verður með áheyrnarfulltrúa. Og þá Daði Bergþórsson kjörinn aðalmaður í bæjarráð og Sigrún Harpa Sigurjónsdóttir varamaður
í bæjarráð. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar, já, ég óska eftir því að forseti sem sagt færi það til bókar að Anton Kristi Guðmundsson áheyrnarfulltrúi í bæjarráði og vara áheyrnarfulltrúi Magnús S. Magnússon eins og getið á blaðinu. Það sé fært í fundargerðina. Takk. Takk fyrir þessa áreitingu, Anton. Vissulega átti afgreiðslan að vera með þeim hætti og ég óska þetta að vera fært til bókar. Takk fyrir þetta. Og þá það fjórða mál á dagskrá og það kosning í bæjarráð. Nei, fimmta mál á dagskrá, afsakið. Við vorum að klára fjórða málið og þá erum komin á fimmta mál. Og það semst málefnasamningur S-lista og D-lista samstarf kjörtímabilsins 2026 til 2030. Og vil ég bjóða Svavari Gretarssyni oddvita S-lista að fara yfir málefnasamning S- og D-lista. Gjörðu svo vel, Svavar. Takk fyrir það. Forseti, bæjarfulltrúar og góðu gestir. Mér langar að byrja á því að óska nýkjörtum bæjarfulltrúum til hamingju með kjörin og endurunnum fulltrúum líka. Það er gott að hafa þá með. Ég ætla að rúlla hratt bara svona yfir málefnasamninginn og lesa hann upp hérna. Bæjarfulltrúar S-lista Samfylkingar óþarfa og D-lista Sjálfstæðisflokks óþarfa hafa komist að samkomulagi samstarf á kjörtímabilinu 2026 til 2030. Samkomulagið byggir á stefnuskrám listanna tveggja og þar sem mikil áhersla verður lögð á að styrkja stöðu Suðurnesjabæjar, lækka álögur á íbúa, bæta lífsgæði allra íbúa með það að leiðarljós að móta samfélag fyrir alla og vinna áfram á sameiningu byggðakjarnanna tveggja í Suðurnesjabæ. Þá verður sérstök áhersla lögð á að hefja uppbyggingu íþróttamannvirkja framtíðarinnar, málefni barna, fólks, fatlaðra og eldri borgara. Fulltrúar S- og D-lista verður leggja áherslu á gott samstarf allra bæjarfulltrúa á kjörtímabilinu og munu leggja áherslu á gott upplýsingaflæði með það að leiðarljósi allar áætlanir og eftirfylgni verði með sem bestu móti. Íbúum Suðurnesjabæjar til heilla. Lögð verður áherslu á að efla stjórnsýslu og stöðu Suðurnesjabæjar. Auglýsa stöðu bæjarstjóra. Gagnsæi upplýsingagjöf til íbúa meðal annars með opnu bókhaldi, gera fundagerðir og fundagögn nefnda aðgengilegri. Vinna markvisst að hagræðingu og breytingum innan stjórnsýslunar án þess þó að það bitni á þjónustu við íbúa. Efla íbúasamráð og fjölga íbúafundum. Efla og styrkja samtal við ungmennaráð Suðurnesjabæjar. Efla Suðurnesjabæjar sem heilsueflandi samfélag fyrir alla. Taka ákvörðun sem allra fyrst uppsetningu á heilum gervigrasvelli. Finna hvata til að nýta íþróttamannvirki betur fyrir almenning, til dæmis með rýmri opnunartíma sundlauga. Endurskoða frístundakerfi þannig að það ýti undir þátttöku barna og ungmenna í skipulögðu og fjölbreyttu íþróttatómstundastarfi. Ráða fagfólk til að styðja við starfsemi barna og unglingastarfs íþróttafélaganna. Gera skýra og sanngjarna samninga við félög í Suðurnesjabæ og efla þau enn frekar í starfi en það gegna þau lykilhlutverki að bæta líðan íbúa, sérstaklega þó barna og ungmenna. Bæta og auka nýtingu mannvirkja. Finna samkomuhúsinu í Garði og útskála húsi hlutverk. Skoða eignasafn sveitarfélagsins og meta hvort tækifæri séu í sölu eigna sem sveitarfélagsins ekki þörf á að nýta. Skapa fleiri atvinnutækifæri, móta atvinnustefnu með það að leiðarljósi að efla nýsköpun og hámarka tækifæri sem búa í K64 þróunaráætlun Keflavíkurflugvallar. Auka samkeppnishæfni Sandgerðishafnar meðal annars með því að setja skýra framkvæmdar og þjónustastefnu og endurskoða skipulag hafnarinnar. Móta Suðurnesjabæ saman, endurskoða aðalskipulag Suðurnesjabæjar og skipulag svæða. Tryggja fjölbreytt lóðaframboð, tryggja að garðskaðaveru verður endurbættur sem allra fyrst. Setja kraft í gatna og stígagerð, fjölga grænum svæðum, leikvöllum og útivistarsvæðum. Þar á meðal hefja vinnu við gryfjuna í Sandgerði. Vinna áfram á bættum sjóvörnum í Suðurnesjabæ, móta heildstæða sýn á svæðið á milli byggðakjarna með það að leiðarljósi að það nýtist meðal annars fyrir íbúabyggð, atvinnustarfsemi, íþróttir og útivist.
setja upp afgirt svæði fyrir hunda, vinna að bættum almenningssamgöngum fyrir íbúa Suðurnesjabæjar og tryggja bættari samgöngur á milli keppna. Efla ferðamannastæðum Suðurnesjabæ, við ætlum að hefja undirbúning á endurgerð bæjarskipsréttar, fara markasetningu fyrir Suðurnesjabæ, gera Garðskaga að lykil áfangastað fyrir ferðamenn bæði innlenda og erlenda. Efla Suðurnesjabæ fyrir alla, við ætlum að efla félagsstarf eldri borgara í Auðarstofu og miðhúsum og skapa svigrúm þar fyrir nýjungar. Vinna eftir stefnu eldri borgara og aðgerðaráætlun sem henni fylgir. Tryggja að engin fjölskylda greiði meira en 50.000 krónur á mánuði fyrir fulla leikskólavistun og 100% systkinaafslátt. Standa vörð skólasamfélagið, leik-, grunn- og tónlistarskóla ásamt því að efla stuðning og menntun starfsfólk. Hefja viðræður við ríkið aðgerðir sem tryggja eldri borgurum búsetu í heimabyggð. Hefja viðræður við ríkið þjónustu og búsetuúrræði fyrir fatlaða. Tryggja að stækkun verði hafin við Sandgerðisskóla og undirbúningur á byggingu nýs leikskóla í Garði. Endurskoða niðurgreiðslu til dagforeldra. Skoða möguleika á að fjölga menntastofnunum í Suðurnesjabæ og svo eiga samtal við landeigendur um lóðaleigu og nýtingu lands í sveitarfélaginu. Þar með það upptalið. Takk. Takk fyrir þetta, Svavar. Einhver sem vilja taka til máls undir þessum lið? Daði, gjörðu svo vel. Ágæti forseti. Og ég gleymdi náttúrulega að taka fram áðan og óska ykkur öllum að sjálfsögðu til hamingju með kjörið. Það var mjög góð og heiðarleg kosningabarátta, þetta er að halda. Herðu, það var náttúrulega eitt af fyrstu hlutverkunum hjá minni hlutanum er auðvitað að kíkja yfir það sem meiri hlutin lofar. Það svona segir sig sjálft, það einhverju leyti. Og maður rekur augun náttúrulega í nokkur atriði sem að, já, getur verið sammála og ósammála. En ég ætla nú bara að stikla á stóru, ég ætla nú ekki að fara alveg niður í details eins og maður segir. Fyrst vil ég nú fagna því að það er algjörlega mikið til hagsbóta bæjarbúa, sérstaklega hérna í Garðhlutanum, ef á að hefja alvöru samtal við landeigendur. Ég held að við í Miðflokknum allan ætlum að styrkja það. Það var mikið talað um það í kosningabaráttunni, ég held að við getum öll tekið undir það. Þannig að það er nokkuð ljóst að við þurfum að gera eitthvað þar. Og við fögnum því. Ég ætla aðeins að komast inn á hérna varðandi höfnina. Það er ánægjulegt að við ætlum að reyna að snúa rekstur hafnarinnar við. Það er getur maður sagt að það er orðið þreytandi sem skattgreiðandi í sveitarfélaginu að missa 30 milljónir á hverju ári til þess að greiða niður rekstur hafnarinnar. Það er eitthvað sem þarf að snúa við og ég er ánægður með að nýr meirihluti ætlar að taka á þeim málum og ég óska góðsgengi og ég eins og í hinum málum geri inn á ráð fyrir að Miðflokkurinn styðji það mál. Maður rekur augun í hagræðingu. Það er talað um hagræðingu í þessum samning sem er af hinu góða. Ég ætla nú kannski ekki að rukka fyrir svör alveg strax en það væri gott fyrir mig sem bæjarbúa að vita hvernig við ætlum að hagræða. Hvað ætlum við að gera? Við ætlum ekki að láta bitna þjónustu íbúa, það er gott. Þá er bara spurning hvernig ætlum maður að hagræða. Er það hægt að þess að bitna þjónustu bæjarbúa? Spurning. Ég ætla ekki að rukka fyrir svör eins og leikskólinn. Þetta er nú lofar sem að forsætisráðherra okkar gaf fyrir kosningar. Og ég er ekkert alltaf sammálaði. Við erum að gera mikið fyrir fjölskyldur sem eiga mörg ungbörn. Við erum ekki að gera neitt fyrir fjölskyldur sem eiga 1 ungt barn sem eru á leikskólaaldri. Það er ennþá að borga sömu gjöldin. Þarna hefði Miðflokkurinn viljað ganga aðeins lengra. Og ég vona að þið eru tilbúin að endur skoða það, kæru samstarfsfélagar. Ég sé að þið ætla að fara að ráða fleiri starfsmenn. Ég held svona, ekki það ég hef kynnt mér henni þaula, þá held ég að sé alveg nóg að þeim, ef það segja alveg svo er. Og ég held að við getum örugglega nýtt þá starfsmenn sem fyrir eru betur. Og ég skora á okkur að
skoða þau mál til hlíta. Ég ætla jafnframt að leggja fram bókun fyrir hönd miðlistan sem með leyfi forseta langar mér að lesa. Strax í upphafi kosningabarnum kom skýrt fram að frambjóðandi Miðflokksins vildi fara aðra leiðir í samstarfi eftir kosningar en áður þekkt í Suðurnesjabæ. Lögð var rík áhersla á að samvinna yrði ekki aðeins orð á blaði heldur einnig sýnilegt í verki. Sem dæmi óskaði oddviti Miðflokksins ég í byrjun kosningabarnum eftir því við önnur framboð að haldin yrði sameiginlegur fjölskyldudagur fyrir bæjarbúa sem hefði verið táknræn og skýr yfirlýsing samstöðu og vilja til samstarfs þvert á framboð. Því miður var þeirri hugmynd annaðhvort hafnað eða hún fekk engin viðbrögð. Fyrir kosningar töluðu flest framboð mikilvægi þess að sameina bæjarkjarna og efla samstöðu í sveitarfélagi. Það hefði mátt ætla að kjörnir fulltrúar sæju tækifæri til að sýna í verki nýja nálgun og raunverulegan samstarfsvilja. Hins vegar var strax 17. maí, deginum eftir kosningar, alveg ljóst að viljinn til slíka breytingar var mjög takmarkaður. Þess vegna stöndum við enn á sama stað áður, með hefðbundna skiptingu í meiri og minni hluta. Ég vil ítreka við ykkur að það ekkert stórmál að brjóta upp gamlar hefðir. Til þess þarf fyrst og fremst vilja. Miðflokkurinn vill jafnframt minna bæjarfulltrúa á að kjör í bæjarstjórn snýst fyrst og fremst þjónustu við íbúa og framkvæmd verkefna sveitarfélags, ekki völd eða stöður innan meirihluta. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Daði. Einhverju aðri sem vilja kveðja sig til hljóðs? Magnús, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já. Þetta hérna, ef ég á að vera alveg heiðarlegur og tala beint frá hjartanum þá á ég að segja að þetta er rosalega fallegt stefnuyfirlýsingaplagg. Það er lítið innihald í því. Að því leyti til að það segir ekki til það hvenær á að fara í hlutina. Útgjaldaliðirnir eru eiginlega í hverju meinustali. Og þá spyr maður hvar á tekjuliðurinn að koma inn. Þannig að maður er svona að velta þessu fyrir sér á þennan máta þegar maður er að hugsa þetta svona út frá svona vissu þáttum sem að lúta rekstri. Nú, efla faglega stjórnsýslu og auka gagnsæi, upplýsingagjöf íbúa meðal annars með að opna bókhaldið. Þeir að velta því fyrir mér sko hvernig svona hluti fara fram. Þetta er bara svona hugabörður sem að ég hef verið að velta fyrir mér hvernig við getum framkvæmt svona hluti. Þannig að það er svona allavega í framkvæmdinni er hægt að gera ýmislegt. En ég sé ekki alveg hvernig við getum opnað bókhaldið nema bara sýna á spilin þegar við gerum upp reikningana. Þannig að það er þá bara stefnumörkunarplagg sem að lúti til lengri tíma þegar að fólk ætlar að gera upp árið eða áfangaskýrslur. Nú, taka ákvörðun sem allra fyrst uppsetningu á gervigrafsvelli. Þessi tveir flokkar eru búin að vera meira og minni í stjórn síðan 2018 og það er ekki enn komið ákvörðun gervigrafsvelli. Þannig að maður er að velta fyrir sér hvað þýðir þetta, taka sem allra fyrst. Það hlýtur að þurfa að berja á þessu með einhverjum hætti ef fólk ætlar að meina eitthvað í þeim hluta. Nú, það þekkja líklega að fáir eins vel rekstur sanngirnisstofnunar og ég hérna sem sitja hérna inni. Þannig að þegar við erum að setja þetta upp með þessum hætti að
að þá eru þetta sömu flokkar og fækkuðu starfsfólki á höfninu. S-listi, O-listi og D-listi. Þeir fækkuðu eitt stöðugjöld á höfninu. Nú svo komið í þeim málaflokki að menn eru bara alveg fullsattir og eru farnir að leita annað. Þannig að það alveg tímabært að fara og taka til. Nú, við höfum oft sett upp, eins og kom fram hérna hjá Daða, að hann orðið þreyttur að borga 20-30 milljónir í rekstur hafnarinnar. En það vill nú svo til að þegar maður að reka höfn, þá þarf maður líka ætlinni og afhendinni tekju möguleika. Og þeir hafa bara ekki verið settir inn. Hafnarsvæði hafa oft og tíðum verið afmörkuð og þar hefur komið fram bara beint að fasteignagjöld af hafnarsvæðunum hefur komið beint til rekstur hafnarinnar. Það hefur ekki verið gert hér. Þannig að það á mörgum stöðum út á landi þar sem hefur verið að bera saman, að það ósköp einfaldlega þessi hlutur. Þannig að auðvitað ég alveg tilbúin til að skoða þetta. En rekstur hafnarinnar hefur borið sig nánast allan tíman ef það hefur ekki þurft að fara í að greiða lífeyrisskuldbindingarnar og afborgunar fjárfestingunum. Svo heimilisbókhaldið hefur bara gefið sér vel. Nú, síðan kem ég hérna lið sem heitir að endurskoða aðalskipulag Sandgerðisbæjar og skipuleggja svæði, Ég að velta fyrir mér hvernig menn sjá þetta, Það skylda hverra bæjarstjórnar að endurskoða svæðaskipulagið og aðalskipulagið reglulega, með reglulegu millibili. Þannig ég bara að velta fyrir mig hvernig, mér finnst þetta svo opinn liður, það bara eitthvað. Það búið að dynja á okkur fyrir kosningar, óskum að breyta deiliskipulagi, breyta aðalskipulagi og þess vegna velti ég bara fyrir mér hvað þýðir þessi punktur. Hann alveg galopinn. Nú móta heildstæða sýn á svæði milli byggðakjarnanna með það leiðarljósi að það nýtist fyrir íbúabyggð, atvinnustarfsemi, íþróttir og útivist. Hvað er meirihlutann að minna þetta? Ætlar að fara að stilla upp og setja deiliskipulag á þetta svæði á kjörtímabilinu? Eða er þetta einn stefnumarkandi punkturinn til lengri tíma eða það engin tímasetning á þessu? Ef þetta verður eins og gervigrasvöllurinn þá tekur þetta kannski 8 eða 10 ár. Ég bara velta þessu fyrir mér með þessum hætti. Nú, það voðalega falleg hugsun á bakvið félagsstarf eldri borgara og auðarstofu og miðhúsa, efla starfið, fyrirverandi meirihluti, hann ætlaði líka að efla starfið með miklu sóma. Allt sem þeir gerðu var að tala starfið niður öðrum megin. Og alveg sama hvernig þeir lögðu, þeir gerðu bara ítrekað í þeirri átt. Þess vegna veltum maður fyrir sér þegar svona tillögur koma, að þá þurfum þær að vera með einhverjum hætti. Það ekkert, þetta bara galopið, efla þetta. Það veit enginn hvernig. Þannig að þetta sett fram eins og að þurfi ekkert endilega að standa við þetta. Nú, tryggja fjölskyldum að greiða ekki meira en 50.000 kall í leikskóla. Hvað inn í þessari tölu? Inn í þessari tölu fæðisgjaldið eða starfsemin? Það ekkert sagt hvernig það er. Þetta bara galopið. Ef það aldrei meira en 50.000 kall, ef það bara leikskólagjöldin, kemur þó
fæðið ofan á það eða hvernig er þetta sett upp? Mér finnst fólk þurfa að sjá hvað þau eru að tala um. Þetta er svona fyrsti punktur. Ef við framsóknarmenn munum allavega setja þetta fram með einhverjum aðeins öðru hætti og klikka pínlítið á þessum þáttum. Takk fyrir þetta, Magnús. Eru fleiri sem vilja kveðja sig til hljóðs? Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Já, við erum að ræða hérna málefna áherslur nýs meirihluta. Og þegar maður lítur yfir þetta eins og Magnús kom inn á, þá er þetta fremur rýr málefnasamningur og það sem mann saknar svona líka svolítið að það er ekki skilgreindur eftir málaflokkum. Þannig að þetta er eiginlega bara allt svona einhvern veginn svona opni punktar sem að efla og stækka og það eru miklir útgjaldaliðir á þessu en eins og ég segi að við þurfum einhvern veginn með einhverjum hætti að fara að koma hérna ákveðnum þáttum á stað sko. Og það sem mann svona saknar kannski í þessu að það er ekki enga tímasetningar í þessu og svona enga breytur sem að maður getur runni átta sig á varandi þessa þætti en eins og ég segi að við munum styðja þau góðu mál sem meirihlutinn leggur til en líka veita öflugt og málefnalegt aðhald í þeim málum sem við teljum að þurfa þykir. Í nýsamþykktum ársreikningi sveitarfélagsins þá kom það fram að sveitafélag er að velta í kringum 8 milljörðum og við erum að borga yfir 4 milljarða í laun, þannig að fólk svona gerir sig kannski hugulönd fyrir því að yfir 50% af tekjum sveitafélagsins fær í laun. Þannig að hérna, þetta eru mikla tölur. Þannig að það sem er bara í þessari stjórnsýslu hér að það á eftir í rauninni að klára þessa sameiningu með einhverjum hætti. Það hefur verið að reka tvennt á öllu og þetta er dýrt til lengri tíma litið. Varðandi höfnina að þegar breytingarnar voru gerðar á jöfnunarsjóði sveitarfélaga á síðasta kjörtímabili, þá er núverandi innviðaráðherra Eyjólfur Ármannsson þá innbrögðum við á því að það yrði sett inn í umsóknina sem fór til nefndasvið Alþingis að það yrði tekið inn hafnasamlögin með. Það var ekki gert og sveitarfélagið hér fekk skerðingarhlutfall að mig minnir í kringum 200 milljónir króna út af fasteignastuðlum. En auðvitað eiga hafnasamlögin að vera inn í svona hlutum þegar að vera að tala um breytingar á jöfnunarsjóði. Og menn geta líka haft það hugfast að höfnin er skuldsett, hún er virkilega skuldsett og það er vegna þess að fyrri stjórnvöld og ráðandi öfl í sveitarfélaginu tóku það á sig að svissa lánunum á milli vatnsveitunar og hafnarinnar. Þá voru tekin lánin af vatnsveitunni og svissað á höfnina og öfugt. Þannig að við þurfum aðeins að horfa á þetta líka með þeim hætti. En eins og ég segi, við erum hérna í stjórnarandstöðu og við erum ekki komnir hingað bara til þess að horfa upp í loftið. Þannig að við framsóknarmenn ætlum að leggja fram hérna tillögu undir þessu lið og við ætlum að leggja hérna upp 3 tillögur í viðbót undir þessu lið og ég mun senda ritara þær og forseta í tölvutæku formi en ég ætla við leyfi forseta að lesa upp tillögurnar sem við leggjum til. Tillaga B-lista uppbyggingu, tillaga B-lista eflingu streymis á bæjarstjórnarfunda og aukið aðgengi íbúa. B-listi Framsóknar óháðra telur mikilvægt að íbúar hafi jafnan sem bestan aðgang að störfum bæjarstjórnar og geti með einföldum hætti fylgst með umræðum og ákvarðanatöku kjörinna fulltrúa. Beint streymi frá bæjarstjórnarfundum er mikilvægt lýðræðislegt verkfæri sem stuðlar að gegnsæi og eykur aðgengi að upplýsingum og styrkir tengsl íbúa við stjórnsýslu sveitarfélagsins. Með þróun tækninnar hafa væntingar almennings til aðgengis og opinberum upplýsingum aukist og er mikilvægt að sveitarfélagið fylgi þeirri þróun.
Facebook er einn mest notaði upplýsingamiðill sveitarfélagsins og því eðlilegt að nýta þann vettvang til að miðla beinu streymi frá bæjarstjórnarfundum. Með því má ná lengra til fleiri íbúa, auka áhorf og gera fólki auðveldara að fylgjast með fundum án þess að þurfa að leita sérstaklega útsetningum á öðrum miðlum. Jafnframt er mikilvægt að huga að gæðum hljóð- og myndupptöku svo fundir skili sér með skýrum hætti til áhorfenda. Því er lagt til að verði farið yfir núverandi tæknibúnað og metið hvaða úrbætur séu nauðsynlegar til að tryggja faglegt og áreiðanlegt streymi bæjarstjórnarfundar. Tillagan er liður í að efla gagnsæi, bæta upplýsingagjöf sveitarfélagsins og auðveldar íbúum að fylgjast með og taka þátt í lýðræðislegri umræðu málefni sveitarfélagsins. Og tillagan, þetta eru greinargerðir með tillögunni og tillagan hljóðar svohljóðandi. B-listi Framsóknar óháðra leggur fram til að sveitarfélagið efli tæknibúna og aðstöðu til upptöku og bein streymis frá fundum bæjarstjórnar. Jafnframt verði beinu streymi bæjarstjórnarfundum miðla á Facebook síðu sveitarfélagsins samhliða þeirri miðlun sem nú þegar kann að vera í boði á öðrum miðlum. Bæjarstjórn felur staðgengli bæjarstjóri að leggja fram kostnaðar og framkvæmdaráætlun nauðsynlegar úrbætur tæknibúðarins og fyrirkomulag streymisins. Og þá les ég upp næstu tillögu með leyfi forseta. Tillaga frá fulltrúum B-lista birtingu fylgigagna með fundagerðum sveitarfélagsins. Greinargerð. B-listi Framsóknar óháðra telur mikilvægt að íbúar hafi greiðan aðgang að þeim upplýsingum sem liggja að baki ákvörðunar kjörinna fulltrúa í stjórnsýslu sveitarfélagsins. Þótt fundagerðir nefnda og ráða, bæjarráðs og bæjarstjórnar séu birtar á vef sveitarfélagsins eru þau gögn sem fylgja einstökum málum oft ekki aðgengileg almenningi. Þar getur verið að ræða skýrslur, minnisblöð, umsagnir, teikningar, kostnaðargreiningar og önnur gögn sem varpa ljósi á forsendur og efni þeirra ákvarðana sem teknar eru. Með því að birta fylgigögn og viðhengi samhliða fundagerðum er gegnsæi stjórnsýslu sveitarfélagsins aukið og upplýsingaflæði til íbúa bætt. Slík framkvæmd styrkir traust á stjórnsýslunni, auðveldar íbúum að fylgjast með málefnum sveitarfélagsins og stuðlar að upplýstri umræðu þau mál sem til eru meðferðar hverju sinni. Tillagan tekur til allra þeirra gagna sem lögð eru fram með málum í fundagátt nefnda og ráða, bæjarráðs og bæjarstjórnar að undanskildum trúnaðargögnum og þeim upplýsingum sem ekki eru heimilt að birta samkvæmt lögum. Tillaga. B-listi Framsóknar óháðra leggur til að öll fylgigögn og viðhengi sem eru lögð fram með málum og fundum nefnda og ráða, bæjarráðs og bæjarstjórnar verði birt samhliða fundagerðum á vef sveitarfélagsins þegar fundagerðir eru opinberaðar. Undanskilin eru trúnaðarmál og þau gögn sem samkvæmt lögum og reglum eða ákvörðun viðkomandi stjórnsýsluvalds skuldu ekki vera birt opinberlega. Og þá ber ég upp síðustu tillöguna frá B-lista að sinni, en við áskilum okkur svo rétt til þess að koma með fleiri tillögur á öðrum stigum þessa máls. Tillaga B-lista uppbyggingu knattspyrnuaðstöðu í Suðurnesjabæ. Greinargerð. B-listi Framsóknar óháðra telur mikilvægt að ráðast í kröftu og markvissa uppbyggingu íþróttamannvirkja í Suðurnesjabæ. Slík uppbygging er nauðsynleg til að auka þátttöku barna, ungmenna, fullorðinna í íþróttastarfi og fjölga möguleikum til æfinga og keppni og bæta almennt framboð á íþrótt- og tómstundastarfi í sveitarfélaginu. Sérstaklega er brýnt að bæta aðstöðu til knattspyrnuiðkunar yfir vetrartímann. Vetraraðstöðu í Suðurnesjabæ hefur sárlega skort og hefur það bein áhrif á iðkendur, þjálfara, foreldra og íþróttafélög sveitarfélagsins. Ungviði og bæði knattspyrnulið sveitarfélagsins hafa þurft að sækja æfingar og leiki til annarra sveitarfélaga, meðal annars á Suðurnesjum og á höfuðborgarsvæðinu, með tilheyrandi kostnaði, ferðatíma og óhagræði. Með því að byggja upp gervigrasvell á aðalvelli Reynis skapast raunhæft og hagkvæm lausn sem nýtir þá innviði sem eru þegar til staðar. Þar má nefna 340 manna stúku, salernisaðstöðu fyrir áhorfendur, vélageymslu, rúmgott félagsheimili og aðra aðstöðu sem þegar þjónar íþróttasvæðinu. Þessi staðsetning dregur úr þörfum fyrir nýframkvæmdir og á stoðmannvirkjum gerir verkefnið hagkvæmara en ella. Í skýrslu verkis greining á staðsetningarkostum gervigrasvelli í Suðurnesjabæ sem unnin var á beiðni bæjaryfirvalda kom út í maí 2022 er sérstaklega fjallað staðsetningarkostina. Þar kemur skýrt fram að hagkvæmustu kosturinn sé að staðsetja nýjan gervigrasvöll í Sandgerði
Í skýrslunni kemur fram að stofnkostnaður sé lægstur þar og rekstrakostnaður hagkvæmastur og með þeirri staðsetningu haldist heildarfjöldi knattspyrnuvalla óbreyttur. Þá liggur fyrir að bæjarstjórn samþykkt á 70. fundi sínum þann 5. júní 2024 að unnið yrði á grundvelli þessara niðurstöðu. Mikilvægt að sveitarfélagið fylgi eftir eigin samþykktum og þeim faglegu gögnum sem hafa verið unnið að beiðni bæjaryfirvalda. Uppbygging gervigrasvallar myndi einnig hafa jákvæð áhrif á aðra íþróttagreinar í sveitarfélaginu með bættri aðstöðu fyrir knattspyrnu utanhúss skapa svigrúm til að færa knattspyrnuæfingar út úr íþróttahúsum sveitarfélagsins. Það myndi losa tíma og rýmri fyrir aðra íþróttagreinar og stuðla að fjölbreyttari íþróttastarfi barna og ungmenna. Tillagan snýst því ekki eingöngu knattspyrnuiðkun, heldur heildstæða uppbyggingu íþróttamannvirkja, betri nýtingu og núverandi innviði, auki framboð íþrótta, minni kostnað og meiri jafnræði fyrir iðkendur í Suðurnesjabæ. Og tillagan svo hljóðandi að B-listi Framsóknar og óháðra leggur til að hafist verði handa þegar í stað við uppbyggingu gervigrasvallar á aðalvellinum í Sandgerði fyrir bæði knattspyrnulið sveitarfélagsins. Lagt til að framkvæmdir verði í samræmi við samþykkt bæjarstjórnar á 70. fundi þann 5. júní 2024 og byggi á niðurstöðum skýrslu verkís greining á staðsetningarkostum gervigrasvelli í Suðurnesjabæ sem unnin var að beiðni bæjaryfirvalda og kom út 2022. Í skýrslu verkís kemur fram á blaðsíðu 3 að hagkvæmasti kosturinn fyrir nýjan gervigrasvöll í Sandgerði, stofnkostnaðurinn lægstur þar og rekstrakostnaðurinn hagkvæmastur þar og með staðsetningunni þar helst heildarfjöldi knattspyrnuvalla óbreyttur. Á aðalvellinum í Sandgerði nú þegar til staðar nauðsynlegir innviðir svo sem 340 manna áhorfendastúka, salernis aðstaða fyrir áhorfendur, vélageymsla og rúmgott félagsheimili. Ég færi ritara þetta í hönd og forseta og ég mun senda ykkur þetta líka í rafrænum búningi. Gjörðu þið svo vel. Forseti, ég lokið máli mínu. Takk fyrir þetta, Anton. Forseti leggur til að þessar tillögur verði vísað til bæjarráðs til nánari umræðu og kostnaðargreiningu. Þeir sem samþykkja það gefa merki. Afsakið, orðið laust. Einhver annar sem vil taka máls? Já, Bergný, gjörðu svo vel. Afsakið þetta. Forseti, bæjarfulltrúar enn og aftur játt til hamingju. Ég bara legg til að þessu sé aðeins breytt, bara þessu verður vísað til bæjarráðs til umræðu. Takk fyrir það, Bergný. Haraldur, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég tek undir hamingjóskir til allra sem hér sita og sérstaklega þá sem eru að koma hér í fyrsta skipti. Ég ánægður að heyra samstarfstóninn í ræðum bæjarfulltrúa minnihlutans og ég tek undir tillögu forseta að við vísum þessu í bæjarráð til frekari umræðu. Takk fyrir það, Haraldur. Og þá óska ég eftir að þeir sem samþykkja það að vísa þessu í bæjarráð gefa merki. Afsakið, Magnús, gjörðu svo vel. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Það er lítið hart að það tekið að manni málfrelsið. Það er nú málgræðir en það. Nei, það er ekkert óeðlilegt við það þó að þessu sé vísað í bæjarráð til umræðu. Ég meina þið eru að sjá þessar tillögur í fyrsta skipti og það er ekkert óeðlilegt að þær séu teknar þær til umræðu. Og þess vegna er þeim kastað fram til þess að ræða þær og vonandi að því hellist á lestina með okkur að taka ákvörðun um þessi mál
Þannig að við styðjum það bara að þetta fari til umræðu. Þannig að það er ekki neitt, en ef að Haraldur Helgason er eitthvað vandræði með málatilbúna, sko, þá getum við alveg lægt honum lið. Við erum alveg mjög færir það. Bara svona svo hafið það að leiðarljósi, Haraldur. Takk fyrir það, Magnús. Og þá ætla ég ekki að klikka á þessu í þriðaskipti. Er einhverju fleiri sem vilja taka til máls? Ef ekki, að þá ber ég upp atkvæðagreiðslu hvort að vísa þessu bæjarráð. Þeir sem gefa því samþykki rétt upp hönd. Það er samþykkt samhliða. Tókstu þetta tillögurnar í einu eða? Þá já. Og þá erum við komin í 7. lið á dagskrá og það er þá ráðning bæjarstjóra Suðurnesjabæjar og S-listi og D-listi leggja fram tillögu að staða bæjarstjóra verði auglýst til umsóknar og leitað hefur verið tilboð til ráðningaferlis frá Hagvangi og Intellekta. Lagt er til að sami verði við Intellekta ráðningaferli og óskað ferli hefjist sem allra fyrst. Þeir sem samþykkir það gefa merki. Já, gjör svo vel, Magnús. Forseti, góðir bæjarfulltrúar, þegar maður að koma með svona hugmyndir, þá er maður ekki að fá þá til ráðningar. Maður hlýtur að, það er þá búið að sækjum, er einhver aðrir komnir að þessu. Þeir átt ekki að fara í auglýsingaferli. Við hjá B-listanum við vorum með þá stefnuskrá okkur að auglýsa ráðningu bæjarstjóra, en ekki til ráðningar. Þannig að ef við felum einhverju fyrirtæki að sjá auglýsingaferlið og annað, mér fannst það ekki koma fram, heldur bara ráðningar. Þannig að ég vona að það er mismæltið í þessu. Takk fyrir þetta, Magnús. Já, til að S&D-lista er að staða bæjarstjóra verði auglýst til ráðningar. Og S&D-listi hafa haft samband við 2 ráðningarskrifstofur og fengið þar tilboð frá báðum ráðningarskrifstofum og það er lagt til að af þessum 2 tilboðum hafa annars vegar Hagvangur sem komið tilboð hins vegar Intellekta og af þeim tillögum þá var lagt til að fara með Intellekta. En ég ætla að gefa Daða orðið, gjörðu svo vel. Ágæti forseti. Já, ég tek undir það og ég held að öll framboð hafi talað um það fyrir kosningar að auglýsa eftir bæjarstjóra. En eitt sem kannski vantar í þetta mál, forseti talar um að þessi búið að hafa samband við 2 fyrirtæki, hefði þá ekki verið eðlilegt að þessi tilboð liggi fyrir bæjarstjórn, þannig að við vitum svona hvað við erum að taka ákvörðun um. Það eru enga tölur lendar í þessu samningi, þannig að ég velti fyrir mig hvort það hefði ekki verið eðlilegt að þessi samningar eða þessi tilboð sem hefur komið frá þessum 2 fyrirtækjum hefði verið inn í fundagáttinu og við hefum haft aðgang að þessu gögnum. Takk fyrir það, Daði. Árni, vill fá orðið? Takk. Já, ágæti forseti, bæjarfulltrúar, ég ætla nú bara að byrja á því að gera eins og aðrir og óska ykkur innilega til hamingju með kjörið og bjóða ykkur velkomin í bæjarstjórn og segja að ég hlakka til samstarfsins. Ég tók eftir því núna þegar ég var að fara yfir gögnin að þau hafa ekki skilað sér og það er hægt að þau hafa borist en einhverju tæknilegir örðuleikar þau ekki komið inn í gáttina. Það er hægt að prenta þau út og afhenda fundarmönnum ef eftir því óskar. En það virðist einhver tæknilegir örðuleikar hafa komið upp. Fyrstu alveg því.
Takk fyrir það, Árni. Það væri svo sem gott að fundamenn fái þá. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, já ég verð nú bara að taka undir bæði með bæjarfulltrúa B-listans og Magnúsi og svo oddvita Miðflokksins, Daða. Að mér finnst eðlilegt ef við höfum að fara að taka afstöðu til málsins, hvor aðilarnir eru sami við ráðningarferlið eða auglýsingarferlið, að það liggi þá fyrir einhver gögn. Við getum ekki tekið afstöðu til málsins nema að fá upp kostnaðartölurnar. Hvað þýðir þetta fyrir bæjarsjóð, hvað kostar þetta? Og það er alveg lykilatriði að þessi gögn liggi fyrir áður en að greitt atkvæði um þetta. Takk fyrir þetta, Anton. Tek undir það. Ég óska það eftir fundarhlýði.
Já, nú er búið að leggja fram gögnin varðandi þau tilboð sem bárust, annars vegar frá Hagvangi og hins vegar frá Intellecta. Lögðu fram tillaga að gengi verði að tilboði Intellecta. Ykkur sem vill kveðast til hljóðs. Ef ekki þá setji atkvæðagreiðslu þau sem samþykkja það að fara með Intellecta rétt hönd. Það er samþykkt samhljóða. Og svo er það fulltrúar S- og D-lista vilja koma því á framfæri að eitt af fyrstu skrefum í ráðningarferlinu er að móta ferli með ráðningarskrifstofunni og leitast verður við að upplýsa alla bæjarfulltrúa eins vel og hægt er og meðan því stendur. Og forseti setur síðan fram tillögu S- og D-lista að Árni Gísli Árnason, sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs, verði starfandi bæjarstjóri þar til nýr bæjarstjóri tekur til starfa og forseti bæjarstjórnar og formanni bæjarráðs er falið að ganga frá samkomulagi þess efnis. Eitthvað sem vill kveða sig til hljóðs? Ef ekki, þá legg ég það í atkvæðagreiðslu. Þau sem samþykkja það rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Það er að Árni Gísli verði starfandi bæjarstjóri þar til nýr bæjarstjóri tekur til starfa. Og þá er það 7. mál á dagskrá, umboð, og það er tillaga að veita formanni bæjarráðs tímabundið undirritunar og prókurumboð til að undirrita samning og skjöl ef varðar rekstur og stjórnsýslu sveitarfélagsins ásamt núverandi staðgengli bæjarstjóra þangað til að nýr starfandi bæjarstjóri hefur störf. Ykkur sem vil taka til máls undir þessum lið? Magnús, gjörðu svo vel. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Ég er að velta fyrir mér tímafaktornum á þessu. Þegar nú vorum við að samþykkja bæjarstjóra þar til ráðninga og öðrum hefur farið fram. Þannig að það er svona tvíeggja þegar við vorum að veita manni umboð til að undirrita pappír og annað þegar það er starfandi bæjarstjóri. Þannig að við vorum að breyta eitthvað formun á þessu, finnst mér. Allavega það er ekki þar til ég hefði viljað setja tímamörk á umboðið sem við vorum að veita. Takk fyrir það, Magnús. Einhver annar sem vill kveða sig til hljóðs? Ef ekki, þá tökum við það til skoðunar, Magnús, með að tímasetja þá umboð. Svavar, gjörðu svo vel. Forseti, ágæti bæjarfulltrúar, það er mjög eðlilegt, ég er bara sammála því að það verði settar dagsetningar á þetta. Það þarf að breyta líka undirritun. Það er sem sagt Haukur fyrir neðan, ekki ég. Þannig að við komum þessu skjali bara í lag og setjum tímasetningar á þetta. Það er fullkomlega eðlilegt. Takk. Takk fyrir þetta, Svavar. Einhver annars vill kveða sig til hljóðs? Ef ekki, þá fyrir við bara í atkvæðagreiðslu og þeir sem samþykkja veita formanni tímabundið undirritunar og prókurumboð rétt upp hönd. Og það er þá samþykki D-lista með 2 atkvæði og S-lista með 3 atkvæði. Er einhver sem eru andvígir því að veita umboð tímabundið? Og það er ekki þá einhver sem situr hjá og það er þá 2 hjá B-lista sem sitja hjá og 2 hjá M-lista sem sitja hjá.
Og þá er það 8. liður. Og það er yfirkjörstjórn Suðurnesjabæjar, kosning 3 aðalmanna og jafn margra til vara til 4 ára, samanber 7. tölulið, B-lið 47. greinar samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar og eftirfarandi tillaga lögð fram aðal- og varamenn í yfirkjörstjórn til 4 ára. Tillaga aðalmenn er þá Pétur Brynjarsson og Fjóla Svavarsdóttir og til vara Helgi Haraldsson og Gísli Heiðarsson. Og ég óska eftir tilnefningu í aðal- og varamenn. Frá minnihluta. Já, frá minnihluta. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Fyrir hönd B-listans leggjum við fram í yfirkjörstjórn Suðurnesjabæjar aðalmaður Laufey Margrét Magnúsdóttir og varamaður Yngvi Jón Rafnsson. Og ég færi hér ritara og forseta til helgirar. Takk fyrir þetta, Anton. Eru fleiri tilnefningar? Ef svo er ekki, þá legg ég það til atkvæðagreiðslu að í yfirkjörstjórn Suðurnesjabæjar að aðalmaður Laufey Margrét Magnúsdóttir og að varamaður verði Yngvi Jón Rafnsson. Þá rétt upp hönd sem þau samþykja. Og ég aðeins undir fundarstjórn forseta. Gjörðu svo vel, Anton. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég kem hérna upp undir fundarstjórn forseta. Mér finnst eðlilegra að við berum yfirkjörstjórnuna upp í heild sinni, víst að tillagan hefur komið fram. Já. Þannig að það sé þá fært þannig í fundabækur sveitarstjórnarinnar að þessir 3 aðilar séu í yfirkjörstjórn og hinir 3 til vara. Takk. Takk fyrir það, Anton, og áréttinguna. Þá setjum við heildartillöguna það að aðalmenn verði Pétur Brynjarsson, Fjóla Svavarsdóttir og Laufey Margrét Magnúsdóttir og til vara Helgi Haraldsson, Gísli Heiðarsson og Yngvi Jón Rafnsson til vara. Þau sem gefa merki til samþykktar, réttubönd. Og það er þá atkvæði 2 hjá D-lista, 3 hjá S-lista og 2 hjá B. Einhverju sem er andvíg? Já, gjörðu svo vel, Magnús. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Það er leiðilegt að þurfa alltaf að vera með afskiptasemina en þegar það kemur ekki fram nema bara akkurat tillagur þá sem eru, þá er fólk sjálfkjörið. Það þarf ekki að greiða atkvæði það. Þannig að það er sjálfkjörið ef að kom ekki mótatkvæði við hlutunum. Þannig að það er óeðlilegt að þurfa að bera það upp í atkvæðagreiðslu. Þegar ekki koma, ef einhver er á móti, er hann á móti engum eða er hann á móti einhverjum. Þannig að þetta er óeðlilegt. Það verður að koma fram bara að þegar það er kjörið er komið, þá er þetta sjálfkjörið. Takk fyrir þetta, Magnús, og áréttinguna. Að þá er þessi til að þá bara hér með samþykkt og þá förum við í 9. lið og það er undirkjörstjórnir kosninga 3 aðalmanna og jafnmarga til vara til 4 ára, samanber 7. tölulið, B-lið 47. greinar samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar og eftirfarandi til að fram aðal- og varamenn í undirkjörstjórn til 4 ára. Í undirkjörstjórn kjördeildar í Garði aðalmenn séu þá Kristbjörg Eyjólfsdóttir og Sigurbjörg Ragnarsdóttir og
til vara Guðríður S. Brynjarsdóttir og Vigni Rúnarsson til vara og ég óska eftir tilnefningu frá minnihluta. Daði, gjörðu svo vel. Daði Pósti. Herru, hérna tillaga Miðflokksins undir kjörstjórn í Garði. Hún ekki flókin, hún lítur út eins og þess hérna á blaðinu. Álfhildur Sigurjónsdóttir verið aðalmaður og Hildur Bernótsdóttir til vara. Takk fyrir þetta, Daði. Er ykkur önnur mótframboð? Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Við í Framsókn, við leggjum ekki fram mótframboð í undirkjörstjórn í Garði, en við leggjum fram framboð í undirkjörstjórn í Sandgerði og viljum tilnefna að aðalmaður verður Þorsteina Sigurjónsdóttir og varamaður Eva Kristópa. Færi eitthvað hér, gjörðu svo vel. Takk. Takk fyrir þetta, Anton. Er ykkur mótframboð fyrir kjörstjórnina í Sandgerði? Ef ekki, þá er það þá sjálfkjörið að í undirkjörstjórn í Garði verði þá aðalmenn Kristbjörg Egilsdóttir, Sigurbjörg Ragnarsdóttir, Álfhildur Sigurjónsdóttir og Hildur Bernótsdóttir og til vara Guðríður S. Brynjarsdóttir, Vigni Rúnarsson og Hildur Bernótsdóttir sem vara. Og í Sandgerði í undirkjörstjórn að það er þá aðalmenn, að það sé þá Hafsteinn Þór Friðriksson, Hermann Jónsson og Þorsteina Sigurjónsdóttir sem aðalmenn og til vara Conny Hrund Gunnarsdóttir, Andrea Bára Andrésdóttir og Eva Kristópa. Og þá er það 10. liður og það er þá kosning aðal- og varamanna í nefndir og ráð Suðurnesjabæjar til 4 ára, samanber B-lið 47. greinar samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar og eftirfarandi tillögur frá S- og D-lista eru lagðar fram aðal- og varamenn í nefndir og ráð Suðurnesjabæjar og það er semst í framkvæmd- og skipulagsráð að aðalmenn verði þá Bergný Jóna Sævarsdóttir, S-lista, María Kjartansdóttir, varaformaður D-lista og Brennislav Shimada frá S-lista og til vara Jón Snævar Jónsson, S-lista, Guðmundur Tóri Rafnsson, D-lista og Önundur S. Björnsson, S-lista. Ég óska eftir framboðum frá minnihluta. Já, gjörðu svo vel, Anton. Já. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Við í B-lista Framsóknar og Óhára, við leggjum fram einn aðalfulltrúa og einn til vara í framkvæmd- og skipulagsráð. Og þetta er svo mikið að hérna pappírum hérna, já hérna er þetta. Við leggjum sem sagt til að fyrir hönd B-lista verði aðalmaður Gísli Jónatan Pálsson og hans varamaður verði Magnús Sigfús Magnússon. Og ég færi ykkur þetta hér í hönd, gjörðu þið svo vel. Takk fyrir þetta, Anton. Daði, gjörðu svo vel. Ágætu forseti. Já, Miðflokkurinn líka með tillögu í framkvæmd- og skipulagsráð.
Og það er Ingólfur E. Sigurjónsson sem aðalmaður og Elmar Aron Gunnarsson sem honum til vara. Takk fyrir þetta. Þá er komið framboð í hvort sæti sem er laust. Engin önnur framboð, þá er þetta þá bara sjálfkjörið. Og þá er það semst aðalmenn verða þá Bergný Jóna Sævarsdóttir, María Kjartansdóttir og Premislav Shimada, Ingólfur E. Sigurjónsson og Gísli Jónatan Pálsson og svo til vara Jón Snævar Jónsson, Guðmundur Torri Rafnsson, Önundur S. Björnsson, Elmar Aron Gunnarsson og Magnús Sigfús Magnússon. Afgreiðsla samþykkt. Þá er það fræðsluráð. Lagt er til að Margrét Alda Sigurvinsdóttir verði formaður, Sólmundur Ingi Einvarsson verði varaformaður, Guðmundur Torri Rafnsson og svo til vara Sigurbjörg Ragnarsdóttir, Ólafía Fjarka og Rakel Jónsdóttir. Ég óska eftir framboðum minnihlutans. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Við framsóknarmenn leggjum fram fyrir hönd B-listans í fræðsluráð aðalmaður Bylgja Dröfn Olsen Jónsdóttir og varamaður Ólöf Ólafsdóttir. Hvað er þetta hér? Takk. Takk fyrir þetta, Anton. Daði, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, tillaga Miðflokksins lítur þannig út að Erla Jóhannsdóttir verði aðalmaður og Sigríður Rós Jónatansdóttir til vara. Takk fyrir þetta, Daði. Einhver önnur framboð? Ef svo er ekki, þá er það sjálfkjörið. Og þá eru aðalmenn Margrét Alda Sigurvinsdóttir, Sólmundur Ingi Einvarsson, Guðmundur Torfi Rafnsson, Bylgja Dröfn Olsen Jónsdóttir og Erla Jóhannsdóttir. Og þá varamenn Sigurbjörg Ragnarsdóttir, Ólafía Fjarka, Rakel Jónsdóttir, Ólöf Ólafsdóttir og Sigríður Rósa Jónatansdóttir. Og þá er það fjölskyldu- og velferðaráð. Og lagt er til að aðalmenn verða Thelma Dís Eggertsdóttir sem formaður, Berglind Lára Haraldsdóttir sem varaformaður og Arna Geir Gestsson og til vara Bára Kristín Þórisdóttir, Berglind Bára Theodórsdóttir og Sigurður Þór Magnússon. Og ég óska eftir framboðum. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. B-listi Framsóknar óðara leggur til að í fjölskyldu- og velferðarráð fari aðalmaður Ólöf Ólafsdóttir og varamaður hennar verður Þorsteina Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það, Daði, gjörðu svo vel. Forseti, Miðflokkurinn leggur til að aðalmaður í fjölskyldu- og velferðarráði verði Sigríður Rós Jónatansdóttir og Erla Jóhannsdóttir til vara. Takk fyrir það, Daði. Er ykkur önnur framboð? Ef ekki, þá það sjálfkjörið í þessam og þá eru þá aðalmenn í nefndinni Thelma Dís Eggertsdóttir sem formaður, Berglind Lára Haraldsdóttir sem varaformaður, Arna Geir Gestsson, Sigríður Rós Jónatansdóttir og Ólöf Ólafsdóttir
og varamenn þá Bára Kristín Þórisdóttir, Berglind Bára Theódórsdóttir, Sigurður Þór Magnússon, Erla Jóhannsdóttir og Þórsteina Sigurjónsdóttir. Og þá eru komin í íþrótta- og tómstundaráð og þar er lagt til að Margrét Edda Arnardóttir verði formaður, Agnes Helgadóttir varaformaður, Benóný Þórhallsson og til vara Guðmundur Fannar Sigurbjörnsson, Jón Þór Jónsson Hansen og Fannar Logi Valdorf. Eru ykkur að tillögur? Já, gjör svo vel, Anton. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, við í Framsókn leggjum til að í íþrótta- og tómstundaráð fari sem aðalmaður Sindri Lars Ómarsson og varamaður hans verður Þorsteina Þöll Árnadóttir. Færi ykkur þetta hér, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta, Anton. Daði, gjörðu svo vel. Forseti, tillaga Miðflokksins í íþrótta- og tómstundaráði er að aðalmaður verður Ólafur Fannar Þórhallsson og honum til vara verður Guðbjörgur Magni Guðmundsson. Takk fyrir þetta, Daði. Ef ykkur önnur framboð, ef ekki, þá er þetta sjálfkjörið og þá verða aðalmenn Margrét Edda Arnardóttir sem formaður, Agnes Helgadóttir varaformaður, Benóný Þórhallsson og Sindri Lars Ómarsson og Ólafur Fannar Þórhallsson. Og varamenn verða þá Guðmundur Fannar Sigurbjörnsson, Jón Þór Jónsson Hansen, Fannar Logi Valdorf, Þórsteina Þöll Árnadóttir og Guðbergur Magni Guðmundsson. Og þá erum við komin í ferðasafn og menningaráð og þar er lagt til að Oddný Kristrún Ásgeirsdóttir verði formaður, Bára Kristín Þórisdóttir sem varaformaður, Magnús Orri Arnarsson sem aðalmaður og svo varamenn Bogi Jónsson, Petra Víum Sveinsdóttir, Margrét Bjarnadóttir og Guðmundur Fannar Sigurbjörnsson. Ég óska eftir framboðum frá minnihluta. Daði, gjörðu svo vel. Já, ég byrst forláts, ég er einum aðalega ofvikið. Það er semst Guðmundur Fannar Sigurbjörnsson er ekki tekinn sem varamaður. Árétta það hérna. Forseti, Miðflokkurinn leggur til að aðalmaður í ferðasafn og menningaráði verði Greta Ágústsdóttir og Benjamin Jafet Sigursson til vara. Takk fyrir þetta, Daði. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, við í Framsókn, við leggjum fram í ferðasafn og menningaráð verði aðalmaður Óskar Helgason og varamaður hans verður Hallur Gunnarsson. Gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta, Anton. Er ykkur önnur mótframboð? Ef svo er ekki, að þá er þetta samþykkt. Og þá eru semst aðalmenn Oddný Kristrún Ásgeirsdóttir sem formaður, Bára Kristín Þórisdóttir sem varaformaður, Magnús Orri Arnarsson sem aðalmaður, Greta Ágústsdóttir sem aðalmaður og Óskar Helgason sem aðalmaður. Og varamenn eru þá Bogi Jónsson, Petra Víum Sveinsdóttir, Margrét Bjarnadóttir, Benjamin Jafet Sigursson og Hallur Gunnarsson. Og þá erum við komin í Hafnaráð og lagt er til að aðalmenn verða Jón Heiðar Hjartarson sem formaður, Jón Þór Jónsson Hansen sem varaformaður,
Guðmundur Fannar Sigurbjörnsson sem aðalmaður og til vara Sigurður Þór Magnússon, Önundur S. Björnsson og Egill Rúnar Sigurðsson. Er einhver framboð fyrir Anton, gjörðu svo vel? Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, við framsóknarmenn leggjum til í hafnaráð að aðalmaður verði Magnús Sigfús Magnússon og varamaður hans verði Gissur Þór Gretarsson. Gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta, Anton. Er ykkur önnur framboð? Daði, gjörðu svo vel. Forseti, Miðflokkurinn leggur til að aðalfulltrúi í hafnaráði verði Elmar Aron Gunnarsson og Hafþór Örvar Sveinsson sem varamaður. Takk fyrir það. Er ykkur önnur framboð? Ef svo er ekki, að þá er þetta sjálfkjörið og þá er það aðalmennirnir, þá er Jón Heiðar Hjartarson sem formaður, Jón Þór Jónsson Hansen sem varaformaður, Guðmundur Fannar Sigurbjörnsson sem aðalmaður, Elmar Aron Gunnarsson sem aðalmaður og Magnús Sigfús Magnússon sem aðalmaður og varamenn eru þeir Sigurður Þór Magnússon, Önundur S. Björnsson, Egill Rúnar Sigurðsson, Hafþór Örvar Sveinsson og Gissur Þór Gretarsson. Og þá eru komin í öldungaráð og þar er lagt til að aðalmenn verði Jórunn Alda Guðmundsdóttir og óska ég eftir tilnefningum minnihlutans. Já, fyrirgefðu varamenn og varamaður hennar er þá Sigurbjörg Ragnarsdóttir. Óska eftir tilnefningum. Daði, gjörðu svo vel. Forseti, Miðflokkurinn leggur til að Sigrún Harpa Sigurjónsdóttir verði aðalmaður í öldungaráði og Greta Ágústsdóttir til vara. Takk fyrir þetta. Er ykkur önnur framboð? Ef svo er ekki, þá er þetta sjálfkjörið og þá er það semst að aðalmenn verði Jórunn Alda Guðmundsdóttir, Sigrún Harpa Sigurjónsdóttir og varamenn verði þau Sigurbjörg Ragnarsdóttir og Greta Ágústsdóttir. Og þá eru komin í stjórn Bílastæðasjóðs Suðurnesja og þar er lagt til að Jónatan Már Sigurjónsson verði formaður og hér er ekki varamenn, þannig að óska eftir tilnefningu minnihlutans. Það eru upp á öldungaráðu sko. Þetta er 3 manna ráð. Viltu fá orðið? Gjörðu svo vel, Magnús. Forseti, góður bæjarfulltrúar. Sko öldungaráðu er 3 manna ráð og það er bara verið að skipa 2 hérna, aðalmenn. Þannig að það verður þá að bóka það hvernig við ætlum að skipa 3. sætið. Það hefur verið gert að meirihlutinn hefur ánafnað sínum fulltrúa til Vogana. Þannig að það verður að færa það til bókar, það er ekki bara 2 menn. Það verður að ganga formlega frá erindinu. Takk fyrir þessa áreikningu, Magnús. Ég sé það hérna í dagsins að það er hérna tekið fram hérna hjá mér. Ég er bara að skauta óvart yfir það. Að þá er einhver til að lesa tillöguna að 9 að þá er semst lagt til að aðalmenn verði þá Jórunn Alda Guðmundsdóttir og lagt til að sveitarfélagi Voga fái 1 aðalmann og 1 til vara og svo Sigurbjörg Ragnarsdóttir verði varamenn. Og hér hefur komið tillaga að Sigrún Harpa Sigurjónsdóttir verði aðalmaður og
Greta Ágústsdóttir sem varamaður. Er einhver önnur framboð? Ef svo er ekki, að þá er það sjálfkjörið. Og þá förum við aftur í stjórn Bílastæðasjóðs Suðurnesjabæjar og þar er lagt til að Jónatan Már Sigurjónsson verði formaður og aukafulltrúi tilnefndur af Isavia og ég óska eftir tilnefningu minnihlutans. Daði, gjör svo vel. Forseti, Miðflokkurinn leggur til að fulltrúi í stjórn Bílastæðasjóðs verði sá sem hér stendur, Daði Bergþórsson. Takk fyrir það, Daði. Er eitthvað aðra tilnefningar? Ef svo er ekki, þá er það sjálfkjörið. Þá er það Jónatan Már Sigurðsson verður formaður og Daði Þór Bergþórsson aðal og tilnefndur fulltrúi til Isavia. Og þá er það 11. mál á dagskrá. Það er kosning þingfulltrúa hjá samtökum sveitarfélags. Já, afsakið. Þá ætla ég að bera bara heildartillöguna upp til afgreiðslu. Já. Já. Eitthvað? Já. Ok, þá lít ég svo á að þetta sé þá samþykkt og þá förum við í 11. liðinn sem er þá kosning þingfulltrúa hjá samtökum sveitarfélaga og í stjórn samanber C-lið 47. greinar samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar og eftirfarandi er lagðar fram tillögur af hálfu D- og S-lista að stjórn samband sveitarfélaga á Suðurnesjum að aðalmaður veri Haraldur Helgason og varamaður veri Svavar Gretarsson. Og þeir sem samþykkja það gefa merki. Það er þá 2 atkvæði frá D og 3 atkvæði frá S. Er einhver andvígur því? Einhver sem situr hjá og það er það 2 atkvæði hjá B og 2 atkvæði hjá M sem situr hjá. Og þá er almannavernd Suðurnesja utan Grindavíkur og þar er lagt til að aðalmaður veri bæjarstjóri Suðurnesjabæjar og varamaður veri Svavar Gretarsson. Það er spurning Það eru ásakið, ég ætla að óska eftir stuttu fundarhléi.
Þá ætla ég að fá að byrja aftur á 11. lið kosningu þingfulltrúa hjá samtökum sveitarfélagsins og í stjórn samanber C-lið 47. greinar samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar og eftirfarandi eru tillögur lagðar fram á hálfu D- og S-lista. Þá í stjórn samband sveitarfélaga á Suðurnesjum að aðalmaður veri Haraldur Helgason og varamaður Svavar Gretarsson. Í almannavarnanefnd Suðurnesja utan Grindavíkur að aðalmaður veri bæjarstjóri Suðurnesjabæjar og til vara Svavar Gretarsson. Að heilbrigðisnefnd Suðurnesja að aðalmaður veri Hermann Jónsson og varamaður Önundur S. Björnsson. Í stjórn Kölku sorpeyðingarstöð SF að aðalmaður veri Önundur S. Björnsson og varamaður Sigurður Þór Magnússon. Í Reykjanes Jarðvang að aðalmaður bæjarstjóri Suðurnesjabæjar og varamaður Oddný Kristrún Ásgeirsdóttir. Og svo í stjórn Kategó þá leggjum við til tilnefningu til 2 ára að Einar Jón Pálsson verði annars vegar og Jónína Magnúsdóttir hins vegar. Og svo í skipulagsnefnd Keflavíkurflugvallar það er tilnefnt að aðalmaður veri Bergný Jóna Sævarsdóttir og varamaður Haukur Andreasson. Í stjórn fasteignafélags Sunnubrautar 4 EHF að aðalmaður veri Egill Rúnar Sigurðsson. Og ég legg þetta þá upp til staðfestingar. Þeir sem staðfesta þetta rétt upp hönd. Það er það 2 atkvæði D og 3 atkvæði S. Eru einhver andvíg? Nei. Já, Bergný, gjörðu svo vel. Forseti og aðrir fundamenn, bara til áréttingar að með í stjórn Kategó að það eru þarna 2 nöfn sem eru sem sagt lögð inn frá Suðurnesjabæ og svo er það ráðuneytisins að velja hvor fer inn. Þannig að þetta verður annarkvort Jónína eða þá Einar Jón. Þannig að við erum ekki að fara að tilnefna 2 í stjórnina, það verður annarkvort þeirra og við höfum lítið það að segja því að það þarf að tilnefna 1 konu og 1 karl. Bara svona til útskýringar. Og kosið á hverju ári, þannig að það er, eða tilnefndu hverju ári. Þannig að Takk fyrir þetta Bergný. Og hér voru greidd atkvæði D-listi með 2 og S-listi með 3. Anton, gjörðu svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég hefur nú aðeins að fá bregðast við þessu. Við höfum ekkert það að segja, við höfum bara helling það að segja hverju við skipum í ráð og nefndir, þannig að það liggur bara fyrir að meirihlutinn er að leggja það til að þessir aðilar verði tilnefndir fyrir hönd meirihlutans í stjórn Kategó, ef við skildar rétt. Takk fyrir þetta, Anton. Eru fleiri sem vilja kveðja sér til hljóðs undir þessum lið? Eru einhverjar tilnefningar í stjórn Kategó? Þá legg ég þetta aftur til atkvæða til staðfestingar. Þeir sem samþykkja þessa tillögu rétt upp hönd. Það eru 2 hjá D og 3 hjá S. Einhverju sem er andvíg í þessu? Ef ekki, einhverju sem vilja setja hjá? Ef ekki þá telst þetta samþykkt. Og þá er það tilnefningar í stjórn fasteignafélags Sandgerðis EHF. Og það er lagt til að bæjarstjóri Suðurnesjabæjar taki sæti og Haukur Andreasson sem verður formaður og hér óska ég eftir tilnefninga frá minnihluta. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar. Ég kem hérna upp fyrir hönd Framsóknar og við leggjum til að í stjórn fasteignafélags Sandgerðis fari Magnús Sigfús Magnússon. Gjörðu svo vel. Takk.
Takk fyrir þetta, Anton. Er ykkur önnur framboð? Ef svo er ekki, þá er þetta sjálfkjörið. Þá næst er úthlutunarnefnd uppbyggingarsjóðs Suðurnesja og það er lagt til að aðalmenn séu Agnes Helgadóttir og varamenn Thelma Dís Eggertsdóttir. Og hér óska ég eftir framboðum frá minni hluta. Anton, gjör svo vel. Það er komið upp undir fundarstjórn forseta. Já, gjör svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, ég kem hérna upp undir fundarstjórn forseta til að gera athugasemdir við þá tillögu sem er borin hér upp varðandi uppbyggingarsjóð Suðurnesja. Mér langar að upplýsa bæjarfulltrúa sem sitja hér við borðið að það er í raun ekki bæjarstjórn sem skipar í uppbyggingarsjóðin. Það er hlutverk stjórnar SS að gera það. Þannig að ég hérna geri athugasemdir við þessa tillögugerð. Það er í rauninni fulltrúi SSS sem leggur til þá fulltrúa sem að sveitarfélagið hyggist bjóða fram í uppbyggingarsjóð Suðurnesja. Ég óska þá eftir stuttu fundarliði til þess að yfirfara þetta. Takk fyrir þessa ábendingu, Anton.
Það er ekki eftir að hafa því í því. Takk fyrir þetta, Anton. Þetta er aðtöðasemd að þá við tekið ákvörðun að fresta afgreiðslu úthlutunarnefnd uppbyggingarsjóðs Suðurnesja og sett í nánari skoðun og það tekið þá seinna ef á þarf að halda. Og þá er það Landsþingssamband íslenskra sveitarfélaga. Það er tillaga að aðalmenn verði Svavar Gretarsson, Haraldur Helgason og til vara Bergný Jóna Sævarsdóttir og Haukur Andrésson. Hérna er óskað eftir tillögum til setu. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Við í B-listanum leggjum til fulltrúa til Landsþingssamband íslenskra sveitarfélaga og við leggjum til að aðalmaður verði Anton Kristinn Guðmundsson og varamaður verði Magnús Sigfús Magnússon. Gjörðu svo vel. Takk. Takk fyrir þetta, Anton. Er ykkur önnur framboð? Ef svo er ekki, þá er það bara sjálfkjörið og þá verða aðalmenn Svavar Gretarsson, Haraldur Helgason, Anton Kristinn Guðmundsson og varamenn verða þá Bergný Jóna Sævarsdóttir, Haukur Andrésson og Magnús Sigfús Magnússon. Og þá er komið stjórn Brunavarna Suðurnesja. Það er lagt til að Haukur Andrésson verði aðalmaður og varamaður verði Egill Rúnar Sigurðsson. Ykkur andröður því? Svo er ekki ykkur. Þá er það sjálfkjörið. Þá er það fulltrúar á Eignarhaldsfélag Brunabótafélags Íslands. Það er lagt til að Haraldur Helgason sé aðalmaður og varamaður sé Egill Rúnar Sigurðsson. Þeir sem eru samþykkið því gefa merki. Það er samþykkt með 5 atkvæðum, 2D3S og þá er það stjórn Náttúrustofu Suðvesturlands. Það er lagt til að aðalmenn veri Bára Kristín Þórisdóttir sem formaður og varamaður Oddný Kristrún Ásgeirsdóttir. Hér óska ég eftir tilnefningu að minnihluta. Daði, gjörðu svo vel. Forseti, Miðflokkurinn ætlar að leggja til í þessu máli að Sigrún Harpa Sigurðardóttir verði aðalmaður í stjórn Náttúrustofu Suðvesturlands og Erla Jóhannsdóttir til vara. Takk fyrir þetta, Daði. Er einhver mótframboð? Ef svo er ekki, þá er það sjálfkjörið og þá verða aðalmenn Bára Kristín Þórisdóttir sem formaður og Sigrún Harpa Sigurjónsdóttir sem aðalmaður og varamenn verða þá Oddný Kristrún Ásgeirsdóttir og Erla Jóhannsdóttir. Og þá er það stjórn Þekkingarseturs Suðurnesja. Það er lagt til að aðalmaður veri Bára Kristín Þórisdóttir og varamaður Oddný Kristrún Ásgeirsdóttir. Þeir sem eru samþykkið því gefa merki. Og það er þá 2D og 3S. Og þá er það Fagráð Háskólaseturs. Er einhver andvíði? Ásakið, er einhver andvíði? Ef ekki, þá er það sjálfkjörið. Og þá er það Fagráð Háskólaseturs Suðurnesja. Og það er lagt til að Bára Kristín Þórisdóttir taki það sæti.
Er einhver andvíg því? Ef svo er ekki þá lítið á það sem samþykkt. Og svo svæði skipulagsnefnd Suðurnesja. Það lagt til að aðalmenn verða Bergný Jóna Sævarsdóttir, Jón Ben Einarsson og varamenn verði Haukur Andreasson og hér óskað eftir framboði í varamenn. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. B-listinn leggur fram tillögu það að varamaður í svæðisskipulagsnefnd Suðurnesja verði Gísli Jónatan Pálsson. Sá væni drengur. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það, Anton. Einhver önnur mótframboð? Svo ekki, og þá það sjálfkjörið og þá verða aðalmenn Bergný Jóna Sævarsdóttir, Jón Ben Einarsson, Gísli Jónatan Pálsson og varamenn Haukur Andreasson og Gísli Jónatan Pálsson. Og óska þeir sem samþykkið því rétt upp hönd. Og það þá 7 atkvæði sem greiða með, einhverjir sem eru andvígir því. Það semst fulltrúar D-lista sem samþykkja, fulltrúar S-lista 3 samþykkja, fulltrúar B-lista 2 samþykkja og M-listi greiðir ekki atkvæði. Og þá telst það samþykkt og þá það komið að 12. lið. Og það siðareglur og góðir starfshættir kjörinna fulltrúa samanber 22. grein samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar og forseti leggur til að bæjarráð verði falið að vinna að endurskoðun siðareglna sem verði svo lagður fyrir fund bæjarstjórnar. Einhverjir þeir sem eru samþykkið því rétt upp hönd? Og það samþykkt samhljóða. Og þá komið 13. mál á dagskrá og það eru Gauksdægir tillaga að deiliskipulagi, endurtekin málsmeðferð á 191. fundi bæjarráðs dagsett 27.5.2026 var samþykkt samhljóða afgreiðsla framkvæmdar og skipulagsráð að leggja til við sveitarstjórn að samþykkja deiliskipulagstillögu ásamt umhverfismati með þeim breytingum sem lagðar eru til og fela sviðsstjóra skipulags umhverfissviðs að senda skipulagsstofnun deiliskipulagi til yfirferðar í samræmi við 1. málsgrein 42. grein skipulags númer 123/2010 og bæjarráð samþykkti samhljóða að vísa afgreiðslu málsins til staðfestingar hjá bæjarstjórn. Eitthvað sem vil kveða sér til hljóðs undir þessum lið? Ef ekki, þá já, Daði, gjörðu svo vel. Ágæti forseti. Ég held að sé alveg óhætt að segja að í kosningabaráttunni þá allavega á kosningaskrifstofu Miðflokksins var þetta mál til umræðu þar. Ég svo sem gerir ráð fyrir að það hafi verið á öðrum kosningaskrifstofum. Nú kemur maður nýr inn í bæjarstjórn og hefur þar að leiðandi kannski minni vitneskju málið heldur en þeir fulltrúar sem setið hafa í bæjarstjórn seinustu 4 ár. Þannig að Miðflokkurinn með tillögu þessu máli og við ætlumst til að hún verði afgreidd hérna með atkvæðagreiðslu. Við leyfum forseta að langar mér að lesa hann upp. Við leggjum til að afgreiðslu málsins verði frestað þar til nýtt framkvæmda- og skipulagsráð og bæjarstjórn hafi fengið fullnægjandi kynningu á málinu. Það getur varla talist málinu til framdráttar
að svona veigamikið mál sé lagt fram til staðfestingar á fyrsta fundi nýrra bæjarstjórnar án þess að allir fulltrúar hafi fengið kynningu á því. Eins og staðan núna hefur aðeins hluti bæjarfulltrúa fengið slíka kynningu. Eðlilegt að nýtt ráð og bæjarstjórn fái tækifæri til að kynna sér málið til fulls áður en endanleg ákvörðun er tekin. Og það von okkar í Miðflokknum að þetta verði lagt til afgreiðslu. Þetta ekki lagt til atkvæðagreiðslu. Takk fyrir þetta. Daði. Ég óska eftir stuttu fundarhlé til þess að fara aðeins yfir tillöguna.
þegar slökkviliðið var Takk fyrir þetta, Daði. Við erum búin að rúlla hans yfir bókunna. Er einhverju aðri sem vilja kveða sér til hljóðs? Ef svo er ekki, þá ætla ég að setja tillögu Miðflokksins að fresta afgreiðslu þessa máls í atkvæðagreiðslu og rétt upp hönd. Aðeins undir tillögu Miðflokksins. Já, gjörðu svo vel, Magnús. Forseti, góður bæjarfulltrúar. Við höfum þetta mál er búið að veltast í kerfinu hjá okkur núna síðan líklega 21 eða 2, ég man ekki alveg nákvæmlega þegar þetta kom fyrst til og þetta er búið að fara í gegnum úrskurðarnefnd og fleira og mér finnst ótækt hjá okkur að tefja málið í stjórnsýslunni. Ég finnst stjórnsýslan þurfa að afgreiða málið og ég átti samtal við byggingafulltrúa í dag málefnið og ég kemst að þeirri niðurstöðu að við eigum að afgreiða þetta til Skipulagsstofnunar og ekki vera að tefja þetta mál. Málið er þá í höndum opinberra aðila. Við höfum ekkert umboð til að fella þetta út eða nema þá bara að eiga á hættu að sveitarfélagi verði skaðabótaskyld. Þannig að það er allavega okkar hugmyndi á bílistanum og það er að hleypa þessu bara í gegn. Takk fyrir þetta, Magnús. Er einhverju fleiri sem vilja kveða sér til hljóðs? Daði, gjörðu svo vel. Forseti, tillagan snýst það að málinu verði frestað einfaldlega út af því að hérna við borðið sitja 7 nýir einstaklingar í bæjarstjórn sem hafa ekki sömu þekking á málinu og hinir 2 sem eru endurkjörnir. Það snýst tillagan okkar, ekkert neitt annað. Mér finnst ekkert óveðlegt í svona stóru máli þar sem yfir 300 undirskriftir frá íbúðum að ég sem bæjarfulltrúi í Suðurnesjabæ fái kynningu á málinu. Ég er búinn að sjá mjög takmörkuð gögn þetta mál. Það sem inn á fundarkotinu núna. Ég held að séu 4 skjöl. Ég geri ráð fyrir að liggi fleiri skjöl bak. Takk fyrir þetta, Daði. Eru fleiri sem vilja kveða sér til hljóðs? En svo er ekki, þá ætla ég að leggja tillögu Miðflokksins til atkvæðagreiðslu og þeir sem eru samþykkið því að fresta málsafgreiðslu rétt upp hönd. Það er sem atkvæðið á M2 og þeir sem eru andvíg því að fresta málsafgreiðslu rétt upp hönd. Það er þá 7 atkvæði og það er 2 frá D, 3 frá S og 2 frá B og þá er tillagan felld. Og þá ber ég upp tillöguna að 9 varðandi afgreiðslu þessa máls. Er einhverjir sem vilja taka til máls? Bergný, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar, við í meirihlutanum, S&D, við viljum fá bóka undir þessu máli og ég ætla að fá að lesa upp bókunina. Það er búið að senda á rítara. Á síðustu dögum hefur meirihlutin kynnt sér málsmeðferð þessa máls, kynnt sér gögn, lesið umsagnir og átt samtöl við embættismenn sveitarfélagsins rétt eins og öllum kjörnum fulltrúum hefur gefist kostur á að gera. Við teljum að málið hafi fengið ítarlega málsmeðferð og á þeim grundvelli tökum við ákvörðun afgreiðslu málsins.
Af afgreiðslu lokinni fer skipulagið ásamt umhverfismati til yfirferðar hjá Skipulagsstofnun í samræmi við skipulagslög og í kjölfar þeirrar yfirferðar verða næstu skref málsins vörðuð. Þannig að við munum kjósa með því að staðfesta afgreiðsluna. Takk fyrir það, Bergný. Eitthvað fleiri sem vilja hver Daði? Gjörðu svo vel. Ágæti forseti, okkur í Miðflokknum langar að leggja fram bókun í þessu máli og með leyfi forseta vil ég fá að lesa hann upp. Það er 46 umsagnir sem bárust ásamt undirskrifarlista þar sem 368 einstaklingar lýsa andstöðu sinni við málið sýnir á okkar mati að ekki hefur unnið nægilega samráð við íbúa. Það teljum við alvarlegt enda er samráð við íbúa grundvallarþáttur í góðri stjórnsýslu. Undirskriftirnar samsvara 8,8% íbúa sveitarfélagsins eða 12% þeirra sem hafa kosningarétt. Það vekur upp spurningar hvers vegna ekki sé hlusta betur á þessar raddir. Hvaða hagsmunir eru það sem ráði för í þessu máli? Miðflokkurinn er eins og flestir fylgjandi uppbyggingu sveitarfélaga og telur hana mikilvægt fyrir framtíð þess. Hins vegar er ljóst að í þessu máli þarf að vanda betur til verka og taka betur tilliti til þeirra athugasemdar sem fram hafa komið. Athugasemdir Vegagerðar varðandi sjóvarnir og ábendingar Veðurstofu Íslands hækkandi sjávarstöðu gefa skýrt tilefni til að staldra við og endurmeta hvort uppbygging á þessu svæði sé skynsamleg. Jafnframt er átakanlegt að lesa margar þeim athugasemdum sem íbúar á svæðinu hafa sett fram í skipulagsgáttina. Þær endurspegla verulega áhyggjur og óánægju sem mikilvægt er að bæjarstjórn taki alvarlega. Takk fyrir þetta, Daði. Eru fleiri sem vilja kveðja sig til hljóðs? Ef svo er ekki, þá legg ég tillögum til atkvæðagreiðslu. Þeir sem samþykkja að tillöguna að senda deiliskipulagið aftur til Skipulagsstofnun til að þá rétt upp hend. Og það er 7 atkvæði, 2 frá B, 3 frá S og 2 frá M. Einhverju sem er... Nei, fyrir ekki frá B, afsakið. Einhverju sem er andvíg. Já, 2 frá M. Það fyrir bæði með og múti. Þá lítið svo á að tillagan sé samþykkt. Þá er það 14. liður og það er fjárhagsáætlun 2026 viðaukar á 191. fundi bæjarráðs dagsins 27.5.2026 var viðauki númer 4 við fjárhagsáætlun 2026 vegna sveitarstjórnarkosninga samþykkt samhljóða og vísa til staðfestingar hjá bæjarstjórn. Ég legg eitthvað sem vil kveða sig til hljóðs. Já, Árni, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, bæjarfulltrúar. Ég ætla bara aðeins að fylgja eftir þessu máli. Þetta mál var tekið til umræðu á síðasta bæjarráðsfundi en hér er að ræða aukinn kostnað umfram það sem var áætlað varðandi bæjarstjórnarkosningar og þarna var svona gerð kannski ákveðin vanáætlun, getum við sagt, núna við gerð fjárhagsáætlunar fyrir þetta ár og það er raun og veru að leiðrétta það með þessu viðauka og það var gert ráð fyrir ófyrirséðum kostnaði sem hefst á að nýta hluta til upp í þessa aukna kostnað. Ég held að sé kannski ekkert meira það að segja en það er ágætis útskýring á því blaði sem þetta fylgir með. Takk fyrir það, Árni. Er einhverju sem
kveða sig til hljóðs undir þessum lið. Þá legg ég það til afgreiðslu, þeir sem samþykkja gefa merki. Það er samþykkt samhliða. Þá var það 15. mál að dagskrá Landsþing Sveitafélags 2026. Landsþing Sveitafélaga, 2026. Landsþing Sveitafélaga 2026. Það eru gögn og upplýsingar og það er lagt til afgreiðslu, eða lagt fram til kynningar, segi ég. Einhverju sem vilja kveða sér til hljóðs undir þessum lið? Ef svo er ekki, þá förum við í 16. lið og það er þá fundaráætlun bæjarstjórnar og bæjarráðs. Og fundaráætlun hefur verið lögð fram í gögnum máls. Og hér, Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég kem hérna upp undir 16. máli sem er fundaráætlun bæjarstjórnar og bæjarráðs. Mér langar að koma með smá athugasemd varðandi hérna þetta mál. Ég var að undirbúa mig undir bæjarstjórnarfundin í gær og þá var þetta skjal ekki komið inn til yfirlestrar. Inn í gáttina, þannig að maður gat ekki séð hvernig áætlunin lítur út og svo sé ég að það er komið inn núna, þannig að hérna mér svona kannski að við ættum að reyna að temja okkur þau vinnubrögð að hérna gögnin komið þá inn að minnsta kosti degi fyrir bæjarstjórnarfund út af því að maður er í sinni dagvinnu og annað og maður er að reyna. Maður getur ekki verið að skoða gögnin kannski klukkan 1, 2, 3 á daginn, sko, þú veist, maður er á hlaupum út allt, þannig að ég held að við ættum að temja okkur það að reyna að koma með gögnin fyrir inn. Svo langaði mig bara að ræða það hér, ég sé að það er bæjarstjórnarfundur áætlaður 15. júlí, samkvæmt þessari fundaráætlun sem er búið að birta í fundargáttinni. Þannig að ég lít svo á að þá er bæjarstjórn í rauninni í sumarleyfi bara í ágúst. Varðandi bæjarráðið að þá sé ég það að það er áætlaður einn fundur bæjarráðs í júní en hefur það eitthvað verið rætt milli manna á hvað fundatíma bæjarráð skal funda? Hefur það eitthvað verið rætt? Ég hef kannski beina þessari spurningu til oddvita meirihlutans til að fá þessi svör. Takk. Takk fyrir þetta, Anton. Við tökum það til greina. Hérna hefur orðið ykkur handum að þetta hefur ekki komið inn fyrr og tökum það bara tillit til okkar. Svavar, gjörðu svo vel. Þekkir til máls. Já, forseti, góða bæjarfulltrúar. Ég er sammálaður, Anton. Þetta á alltaf að vera komið inn fyrr. Eitthvað hefur bara klikkað. Kannski svo ég skýri bara fundaráætlunina. Þá er fundur áætlaður 15. júlí til þess að staðfesta þá vonandi ráðningu á bæjarstjóra. Það er í rauninni pælingin á bakvið þann fund. Það er líka, svo það komið fram, það eru þarna 3 vikur á milli bæjarráðsfundar 10. júní og svo 1. júlí og það skýrist í rauninni af bara fríi starfsmanns sem að myndi sitja fundin með okkur, sem er sitjandi bæjarstjóri. Þannig að það komið fram. Takk fyrir þetta, Svavar. Einhver Daði, gjörðu svo vel. Ágæti forseti. Nú er maður minni hlutamaður í þessari bæjarstjórn, en svona bara ábending til meiri hluta. Ég hefði nú bara haft bæjarstjórnin í sumarleyfi og kallað til aukafundar þegar ráðning. Við erum komin eitthvað áfram í ráðningu á nýjum bæjarstjóra. Setjum press á okkur að klára það mál fyrir 15. Það hefur verið allt í lagi að kalla bæjarstjórnina bara úr leyfi til þess að gangi það mál með 30 daga fyrirvara, ef ég man rétt. En
Annars að fundaráætlun þá vill svo skemmtilega til að Miðflokkurinn með tillögu sem hún ætlast til að verði lögð til atkvæðagreiðslu og með leyfi forseta langar mér að lesa þá tillögu. Það ljóst að aðgengi minnihlutafulltrúa að upplýsingum og gögnum almennt takmarkara en hjá fulltrúa meirihlutans. Af þeim sökum má færa sterk rök fyrir því að núverandi fundatími bæjarstjórnar henti síður þeim fulltrúum sem sitja í minnihluta. Samkvæmt sveitarstjórnarlögum skulu fundargögn liggja fyrir að minnstakosti 2 sólarhringum fyrir fund. Í núverandi fyrirkomulagi þýðir það að gögn berist bæjarfulltrúum yfirleitt síðdegis á mánuði fyrir fund á miðvikudegi. Fyrir kjörna fulltrúa sem sinna jafnframt fullu starfi gefst í takmarkaði tími til að fara yfir gögn og undirbúa sig fyrir fundi. Miðflokkurinn leggur því til að fundi bæjarstjórnar verða framvegis haldir á þriðjudum klukkan 17:30. Með því fyrirkomulagi myndu fundargögn að öllum líkindum berast kjörnum fulltrúum síðdegis á föstudegi og gefst þeim þannig betri tími yfir helgina til að kynna sér mál og undirbúa afstöðu sína. Með slík breyting myndi stuðla að vandari málsmeðferð, betri undirbúningu kjörna fulltrúa og þar með markvissari umræðu og ákvörðunartöku í bæjarstjórn. Undir þetta ritar Daði Bergþórsson og Sigrún Harpa. Takk fyrir þetta, Daði. Einhverju sem vilja kveðja sér til hljóðs? Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Já, ég kem eiginlega bara hérna til að bregðast við svörum Svava Grétarssonar, formann Samfylkingarinnar. Ég þakka honum fyrir þau greinargóðu svör sem komu varðandi þessa þætti, varðandi þessa fundaáætlun. En hérna gleymdist að svara mér seinni hluta spurningarinnar, þannig að ég ætla að ítreka spurninguna varðandi seinni hlutan. Hefur eitthvað verið rætt það á hvaða tímum bæjar á fundar? Hefur að horfa á það að það sé gert á morgni, eða horft á það að það sé gert eins og núverandi fyrirkomulag Við höfum verið að funda 15:30, þá höfum við verið með þannig að þau mál sem að þarfnast innkomu starfsmanna, að þau séu sett fremst. Þannig að það eru kannski 1-2 sviðsstjórar sem kom inn á fund og þá geta þeir farið 4-leytið og svo heldur bara fundurinn áfram. Eða fyrirhugað að hafa þetta á morgni til, þannig að menn mæti hérna klukkan 6 og vinni málin og svo kannski klukkan, eða ekki 6, 7 meina ég, mæti hérna klukkan 7 og svo klukkan 8 þá koma inn fulltrúarnir eða starfsfólkið, embættismennirnir. Hefur þetta eitthvað verið rætt varðandi útfærslu á fundatíma Byggðarráðs? Takk. Takk fyrir þetta, Anton. Árni, bað hljóðið. Takk. Já, ágæti forseti og bæjarfulltrúar. Kannski bara upplýsa stuttlega og svara honum Daða að alla jafna það fyrir fundi sem eru á miðvikudögum, hvort sem það í bæjarráði eða bæjarstjórn, að þá eru gögn send út þau sem eru einstaklega tilbúin á föstudögum. Fundir eru haldnir á miðvikudegi og það reynt að gera það. Varðandi þessi ákveðnu gögn, þá skrifast hún á stærstu hluta þann sem stendur hér að þau töðust í afgreiðslu. Það búið að vera hasar fyrir þessa fundi, en gögnin lágu fyrir frá fulltrúum S og D-lista með meiri fyrirvara. En það hefur smá hasar að koma þessu fundi saman. Þannig að þetta skrifast á þann sem hér stendur að þetta hef ekki komið inn fyrr og biðst hann velvirðingar á því. Takk fyrir það, Árni. Svavar, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúar, fyrirgefðu Anton. Það er bara svona takmarkað svona fyrsta fundi sem meðtekur eftir langa fund. Hugmyndin í rauninni að fyrsti fundur sem við höldum núna 10. verði 15:30 og svo verði bara rætt okkar á milli fundatíma sem hentar öll. Það er svona hugmyndin mín að því hvernig við tökum þetta mál áfram. Varðandi þetta frá miðflokknum kannski líka svo ég kom aðeins inn á mér finnst bara ekkert óeðlilegt að við vísum þessu máli áfram til bæjarráðs til vinnslu og skoðunar
og tökum málum svo áfram þaðan. Takk fyrir það, Svavar. Og þá spurningum að bera þá upp fyrst tillöguna hjá þér, Svavar, að vísa þessu þá til bæjarráðs, til frekari skoðunar og einhver sem vil kveða sig til hljóðs áður við förum í atkvæðagreiðslu. Ef ekki, að þá þeir sem eru samþykkið því að vísa þessu til bæjarráðs til frekari skoðunar rétt upp hönd. Og það þá 7 atkvæði, einhver sem á móti. Það þá 2 á móti, það miðflokkurinn. Og þá lítur svo að þetta tillagan sé sett í frekara vinnslu í bæjarráð. Og þá það komið á 17. lið sem sumarleyfi bæjarstjórnar, samanber 4. málslið 8. greinar samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar og með tilvísun í 4. málsgrein 8. greinar samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar samþykki bæjarstjórn að fella niður reglulega fundi bæjarstjórnar vegna sumarleyfis frá og með 16. júlí til 2. september 2026. Jafnframt samþykki bæjarstjórn að veita bæjarráði heimild til fullnaðarafgreiðslu mála með sumarleyfi bæjarstjórnar stendur yfir. Eitthvað sem vil kveða sig til hljóðs undir þessum lið? Ef svo ekki, að þá fyrir við atkvæðagreiðslu og þá þeir sem eru samþykkið þessu rétt upp hönd. Það þá samþykkt samhljóða. Þá komin í 18. lið og það eru fundargerðir sem eru lagðar fram til kynningar og það 18.1 fjárhagsáætlun 2026 viðaukar og síðan tillaga deiliskipulagi við Sandgerðiskirkju og tjaldsvæði og svo 18.2 ferðaþjónustu við byggðaveg framkvæmdir, 18.3 Heiðarholt almenn erindi, 18.4 ráðhús húsnæði, 18.5 endurskoðun og afsaka. Ég ætla að taka til málsins. Já. Það ekki Já. Gjörðu svo vel, Magnús. Forseti góður bæjarfulltrúar. Við erum ekki alveg vanir að spóla bara yfir fundargerðirnar og málin. Þau eru nú merkar en það að þurfi ekki að tala þau. Þó að þetta sé alveg sérstakt að það skuli hafa verið teknir þessi 2 fundir í bæjarráði. Annar 2 dögum fyrir kosningar og hinn fundurinn sem seinni bæjarráðsfundurinn eftir kosningar. Ég man aldrei eftir því í minni tíð, eftir að ég fór að skipta mér á pólitík, að þetta skyldi hafa verið gert. Auðvitað liggur málið þannig fyrir að það ekkert hægt að draga það í efa að fráfarandi bæjarstjórn hafði umboð til þess að vera við völd til 1. júní. Það dregur það enginn í efa. En þegar að vera að taka hér stórar ákvarðanir langt fram í næsta kjörtímabil á síðustu metrunum, þá það mjög óeðlilegt. Allan tíman síðan ég hef byrjað og sittið í bæjarstjórn og bæjarráði, að þá hefur bæjarráð aðeins fjallað það ef að þyrfti að kjósa eða kæra inn einhverja aðila inn á kjörskrá. Það eina tilfellið sem að þessi fundir hafa verið. En þetta nú samt staðreyndin sem að var. En svo var ég að reka augun að í fundar áætluninni, það var 18.4, þá var það skrifað ráðhús húsnæði. En í fundagerðinu sem við prentuðum út, þar útskala hús, nýting húsnæðis. Þannig að þarna stangast á.
ég veit ekki, ég vil taka til máls undir báðum þessum liðum, en ég að velta fyrir mér hvort rétt. Það lítur þó að vera rétt allavega. Það misvísun í fundargáttinni og miðað við útsækja dagskrá. Já, það er það sem ég að segja. Þannig að 18.4 þá allavega ráðhúshúsnæði og það það sem maður að höggva í þar. Þar verið að taka ákvörðun til framtíðar stórt mál. Og mér finnst endilega að þegar við erum að taka svona stór mál til afgreiðslu og þetta vísað hingað inn til staðfestingar, þá finnst þetta eðlilegt að fá að vita hver afstaða meirihlutans í þessu máli. Er það sama og fyrrverandi meirihluti, því að nú þetta sömu flokkar sem standa að þessu, þá þarna verið að færa stjórnsýsluna alla á sama stað og þá kemur önnur spurning, hvað á að gera við hitt húsnæðið? Er það eitthvað inn í myndinni, hvað á að gera við það eða á hvaða forsendum er það inni? Nú síðan eru þið með í stefnuskrá okkar í sambandi útskálahúsið. Hvað eigi að gera og hvað eigi að finna því stað og stund? Hér í 18.4 í útprentaðri dagskrá, þar er búið að taka ákvörðun þetta. Fyrrverandi meirihluti gerði það. Þannig að þá er spurning á að aftur reka þá ákvörðunartöku eða hvar stendur núverandi meirihluti í því máli. Mér finnst svona eðlilegt að við fáum allavega möguleika á því að eiga orðastað við ykkur það hver þessi staða á þessu. Svo annað sem mér finnst óeðlilegt og ég ætla að setja ofan yfir forsetann. Hann getur ekki verið að því þegar við erum að tala ákveðið mál að vera að senda einhver skilaboð í síma. Það alveg útilokað. Að horfa upp á það séu einhver símtöl á milli einstaklinga á meðan við erum að tala. Það bara lítilsvirðing á þann sem í ræðupúltinu. Takk fyrir það, Magnús. Ég tek það til greina. Vist forláts á því. Það var ekki viljunin. Þá spurningum og ég tek undir að við förum þá bara yfir aftur 18. liðinn og ég ber upp hvert lið fyrir sig og Bergný. Já, kannski svara aðeins. Já, gjörðu svo vel, Bergný. Forseti og aðrir fundamenn. Bara aðeins beiðni útskálasóknar afnotað útskalahúsinu. Það alveg rétt sem Magnús bæjarfulltrúi segir að við erum með þetta í okkar málefnasamningi að koma húsinu í not og það stendur alveg, en beiðni útskálasóknar snýr að því að hún fái einhver afnóti húsinu. Þetta gengur ekki út á það að það sé full afnóti húsinu og engin annar getur haft afnótaði. Þannig að þarna bæjarstjóra falið að vinna drög að samningi og beiðnin snýr að því að fá afnótað húsinu. Það ekki endilega í beiðninni talað að það sé búið að úthluta notkun húsis að fullu. Þannig að þetta ennþá bara samkomulag sem í gangi og verður í okkar verkahring að komið sér not eins mikið og hægt Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Bergný. Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, ég kem upp undir fundarstjórn forseta. Mér langar að fá það skýrt fram hvaða fundagerði verið að ræða. Mér finnst verið að fara á milli fundagerða. Er til umræðu hér
fundagerð bæjarráðs 190. fundur eða erum við að ræða bæjarráð 191? Mér finnst það þurfa að liggja svolítið fyrir áður en að umræðum sé framhaldið. Takk fyrir það, Anton. Tekið til greina og þá í raun ætla ég að óska að fá að hefja bara að nýju 18. liðinn. Þeir hafa komið athugasemdir á fundarstjórn forseta og við förum þá bara yfir liðina aftur upp á það að vera ekki að fara of hratt og fara með öll málin. Þannig að ég ætla að byrja þá að nýju. Þetta er semst bæjarráð 190. Og undir 18.1 þar kveður að fjárhagsáætlun 2026 viðaukar og síðan til að deiliskipulag við Sandgerðiskirkju tjaldsvæði og hér vil ég bjóða aðilum að taka til máls. Anton, gjör svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Það í rauninni nóg að taka fyrir bara fundagerðirnar eins og liggja fyrir og það hægt að segja bara sko bæjarráð 190. fundur, fundagerðinu lögð fram til kynningar, einhvers vil taka til máls undir fundagerðinni og þá þarf bæjarfulltrúinn sem kemur upp að gera grein fyrir því að hann kom upp undir 1910 eða 1908 eða hvernig sem það fram eftir götunum. Þannig að bara svo við höfum hérna skikk á þessu. Já, þannig að ég að koma hérna upp bara undir fundarstjórn forseta. Takk. Takk fyrir það, Anton, og þessa góða ábendingu. Eins og segið það, þegar maður er nýr í embætti þá er maður kannski alveg komið alla hluti á hreinu og flott að fá svona ábendingar. Og þá í raun legg ég til bara bæjarráð 190. Eru þá bara orðið laust þá undir þessa kynningum á þessum málum og er eitthvað sem vill kveða sér hljóð. Anton? Já, fyrirgefðu Daði var búinn að óska eftir. Gjörðu svo vel, Daði. Já, forseti. Nú er alveg búið að rugla mig sko, en ég langa að koma upp hérna undir lið 84, það ráðhúshúsnæði. Ég vona að við séum eitt sammála að við séum að tala um það. Mér langar nú bara að taka undir bókun B-listans frá seinasta bæjarstjórnarfundi og jafnfram frá bæjarfulltrúa Magnús hérna rétt áðan, þar sem hann talar ákvörðunartökur. Ég held nú minni rétt að þetta sé skrifað skýrt í sveitarstjórnarlögum að fráfarandi bæjarstjórn á ekki að vera að afgreiða jafn veigamikið mál. Ég velti fyrir mér, þetta er kastað til okkar, það er óhætt að segja það. Aftur, ég hef séð eitt minnisblað um þetta, ég geri ráð fyrir þessu fleiri, ég ætla samt ekki að fullera það, en mér langar bara að í svona kostnaðarsamri framkvæmd að þá verður ný bæjarstjórn og nýtt bæjarráð að fjalla hlutina. Ég ætla ekki að fara að samþykkja þetta núna með eitt minnisblað bakvið. Þannig að mér finnst eðlilegt og kannski bæti inn í þetta áður en segi mínu skoðan á málinu er að sko erum við búin að skoða allar hliðar. Væntanlega hefur bæjarráð, gamla bæjarráði gert það, en það er ekkert sem segir mér að svo hefur gert. Þannig að mér finnst að þessu máli bara vísa aftur til bæjarráðs því snarrast. Takk fyrir þetta, Daði. Anton, þú ert búinn að óska eftir orðinu. Gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Já, ég kem upp undir þessu lið ráðhúshúsnæði. Það liggur náttúrulega alveg fyrir að starfsmenninir hérna hjá sveitarfélaginu þurfa betri starfsmannaaðstöðu. Það liggur alveg fyrir. Og það er farið að þrengja að húsakosti starfsmanna. En sko, eins og þetta mál hefur verið unnið, það er ekki bragur á því hvernig þetta mál hefur verið unnið af Samfylkingunni og Sjálfstæðisflokki í fráfarandi meirihluta. Það verður bara að segjast eins og er. Fyrst þetta kom inn í bæjarráð á fundinum þar á undan, þá
það átti bara að fara að gera samninga hérna við fasteignafélagið á Sunnubraut 4 og öllum óvörum, algjörlega óundirbúið, það var ekki eins og búið að eiga sér samtal við fasteignafélagið, hvort að fasteignafélagið kæmi að einhverju kostnaðarhlutdeild varandi innréttingu á því. Mér finnst ekkert sjálfsagt að sveitafélagið sé að kosta þessa hluti eitt og sér. Það þarf að eiga þetta samtal við fasteignafélagið, hvernig þeir ætla að skila rýminu hérna á móti til okkar. Mér finnst eðlilegt að þeir komi að því með einhverjum hætti að skila því tilbúin undir tréverk með rafmagnstenglum og öllu, eða þú veist, við erum að fara að leigja þetta rými af hérna fasteignafélaginu. Þannig að það er það sem mér hefur fundist til vansa í þessu. Eins og Magnús Sigfús kom inn á áðan, þú veist, hvað ætlið að gera við vörðuna? Það hefur hvergi komið fram. Málefnasamningurinn tekur ekki á því, þannig að það er ekkit óeðlilegt að við köstum þessari spurningu til ykkar, hvað þið ætlið að gera við þetta húsnæði, eða þið ætlið að færa alla stjórnsýsluna í garðinn. Þannig að það þarf að vinna þetta með þeim hætti. Varandi tímafaktorinn á þessu, mér finnst hann óeðlilegur í alla staði, að það sé verið að ræða þetta á þessum tímapunkti. Þessi fundur er haldinn 13. maí, kortir í sveitarstjórnarkosningar, þar sem að fráfarandi meirihluti, Samfylkingar, Sjálfstæðisflokks og Bæjarlista keyra þetta í gegnum bæjarráðið, og ég lagði fram eftirfarandi bókun á þessum bæjarráðsfundi sem ég langar að lesa upp með leyfi forseta. Bókun frá fulltrúa B-lista. Fulltrúi B-lista situr hjá við afgreiðslu málsins á þeim forsendum að óeðlilegt sé að bæjarráð taki ákvörðun umfangsmiklar framkvæmdir og fjárfestingar aðeins 3 dögum fyrir sveitarstjórnarkosningar sem fara fram þann 16. maí. Að mati B-lista væri eðlilegra nýtt bæjarráð og ný sveitarstjórn fái tækifæri til að taka afstöðu til áframhaldandi framvindu verkefnisins. Það er óeðlilegt að þetta sé lagt fyrir 3 dögum fyrir kosningar, að mínum mati. Þannig að eins og ég segið, ég hef ekki séð neina greiningar á þessu, kostnaðargreiningar, ég hef ekki fengið neitt vilyrði fyrir því að fasteignafélagið ætlar að taka þátt í þessum kostnaði, þannig að ég held að menn ættu aðeins að staldra við. Takk fyrir þetta, Anton. Svavar, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, þetta mál er náttúrulega sem betur fyrir ekki til afgreiðslu og ekkert því tengt. Og ég bara rétt eins og því sem eins og Daði benti á, ég hef séð þetta eina gagn, ég veit að þetta var í fjárhagsáætlun ársins, en þetta mál hefur ekkert verið unnið neitt meira heldur það eða tekin einn ákvörðun og okkur það, bara alls ekki. Og ég veist fullkomlega eðlilegt að við mótum okkur einhverja heildstæða sýn verkefni, að ef þetta yrði fært hingað þá þarf að vera eitthvað hlutverk fyrir vörðuna. En það er alveg ef í því sko. Þú veist, við megum alveg bara halda áfram að skoða þetta verkefni öll saman og þetta verkefni verður væntanlega áfram í vinnslu í bæjarráði. Þannig að þetta er nú bara svona hálfklára verk sem er ekki búið að taka neinar ákvarðanir og ekkert byrjað á neinu. Þannig að við byrjum alveg með flöt sem við getum alveg spólað tilbaka í sko, sem betur fer. Takk fyrir það, Svavar. Einhver fleiri sem kveður sér til. Haraldur, gjörðu svo vel. Svo. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Daði benti á í fyrri ræðisunni hér í dag. Það er komið kvöld núna. En í dag þegar vorum að ræða málefnasamningin og var að brýna hér bæjarstjórn að menn tækju það alvarlega til greina, sérstaklega hvað varðar hagræðingamál, að hér væri ekki tvennt af öllu. Þetta er alveg típist mál þess eðlis að við erum með bæjarskrifstofurnar að hluta til á 2 stöðum og ég held að það hljóti allir að geta verið sammála það að það sé hagræði því að vera með þetta allt undir einu þaki. Og með hlutverk vörðunar, það finnst mér nú bara spennandi verkefni og líta á það bara jákvæðum augum. Hvert hlutverk vörðunar verður, það er eitthvað sem við náttúrulega eigum eftir að taka umræðum. En ég er alveg sannfærður að það verður hægt að finna því þarft og göfugt hlutverk og hef ákveðna hugmyndir í þeim efnum sem ég ætla ekki að ræða hér í kvöld. Takk. Takk fyrir það, Haraldur. Magnús var búinn að gefa merki. Gjörðu svo vel.
forseti, góða bæjarfulltrúar. Ég þakka svörin sem ég hef fengið, bæði við útskólahúsið og það eru svolítið misvísandi við Ráðhúsið. En ég er að velta því fyrir mér, sko, þetta svo ruglingslegt, sko, maður að undir hvaða fundargerð maður á að tala, sko. Þetta er út og suður. En mér langar að tala um Brunaverði Suðurnesja. Í 1910 það sett í þessari fundargerð. Ég veit ekki hvort þetta er 1810 eða hvað. 1810. Þetta er náttúrulega ekkert boðlegt þegar maður er að fara yfir gögnin og maður er að merkja við að það skulle vera breytt númeraröðin og allt einhvern veginn. Þannig að þið verða að fyrirgefa okkur þó að við aðeins förum svona út og suður í málunum. Og það verður að tala um breytingu þar á gjaldtöku til sveitarfélaga í fundargerðinni hjá Brunavörnum, sem er að mínu mati stórhættuleg. Þar er verið að gera tillögur það að fara í það að það verði ekki greitt eftir íbúafjölda inn í bruna eða samfélagið, Brunavörnastofnun, BS, heldur eigi að fara eftir fasteignamatsstöðlinu líka. Og ég ræddi þetta svolítið við fyrrverandi slökkvistjóra og hann taldi þetta vera alveg skaðræði að ætla að fara að flækja útreikningin og stuðlana á því hvernig útreikningurinn verður á mánaðarlegu gjaldi til BS. Þannig að það er verið að flækja þetta mikið hlutina. Þannig að þetta ruglar systemið mjög mikið. Það var samkomulag þetta á grundvelli íbúatölu og akkur skildi vera allt í einu komið núna að fasteignastuðullin eigi að fara að koma inn í þá tölu. Þannig að manni finnst bara það sem að fulltrúar Reykjanesbæjar er að flytja þessu máli alveg stórhættulegt. Við höfum bara mótmælað þessu alveg harðlega og sá sem að fer fyrir okkur inn í þessa stjórn, hann á bara að halda þessu máli algjörlega upp á borðinu. Nú, maður verður að fara svona úr einu í annað. Tillaga að deiliskipulagi við Sandgerðiskirkju og tjaldsvæðið ferðaþjónustu og byggðaveg, framkvæmdir. Þessu verki var frestað á síðasta tímabili af Sjálfstæðismönnum og Samfylkingunni ásamt listanum á óskiljanlega hátt. Þegar við vorum að spyrja þetta mál, þá var allt í einu yft öxlum bara á höndum og sagt, ja, peningarnir eru búnir. Núna allt í einu farið að áætla peningi í þetta og það upp á part af framkvæmdum. Og það kemur ekkert fram nema bara að það verður unnið eingöngu miðað við þessar 45 milljónir sem áallar í þetta. En það kemur engin heildaráætlun hvað verkið á að kosta miðað við hönnunina sem er lögð fram, sem er svolítið sérstakt. Þannig að mér finnst við þurfum að koma að því máli. Nú, ef fólk vil eitthvað bregðast við þessum, ég með eitt mál ennþá sem að ef forsetinn vill, það er endurskoðun á byggðakvótakerfinu. Það sem verið að óska eftir að bregðast við breytingartillögum sem þar eru. Mér skilst að það sé nú liðins á tími sem að er í kringum það og það var aldrei tekin einn umræðu þetta. Hvorki að fyrrverandi bæjarstjórni þetta lá fyrir á þessum fundi byggðarás. Þetta náttúrulega skipti sköpum svolítið fyrir línu
ívilnun og línuútgerð í byggðarlaginu. Eða að fara að skerða pottinn í þessu eingöngu og taka línuívilnun af þessu og annað. Við eigum að mótmæla þessu harðlega. Þetta er heilmikil skerðing til okkar á þessu svæði. Þetta er inngrip í, ég segi bara mjög gott kerfi og að því ég kem nú að samningum kjarasamninga við smábátaeigendur, að þá var settur varnagli akkurat þennan punkt, þannig að samningar sem voru gerðir til 10 ára, að þeir verða lausir ef þetta verið tekið af. Þannig að þetta hefur víðtæk áhrif. Takk fyrir þetta, Magnús. Eru fleiri sem vilja kveðja sér til ljóðs? Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Við erum ennþá að fjalla bæjarráðsfundinn nr. 190. Ég tel mig að vera búin að gera svona greinagóð skil varðandi ráðhúsið. Það komið og afstöðu okkar framsóknarmanna hefur komið skýrt fram þar að við teljum að ekkert eðlilegt að sveitarfélagi kosti allar breytingarnar og það þurfa að liggja fyrir einhver stefnumörkun í þessu. Ég ætla að halda áfram, Magnús Sigfús kemur inn á Brunavarnir Suðurnesja fundagerðir. Ég ætla að taka undir það sem hann er að segja varðandi þessa hluti. Þarna er í gangi, svo ég leyfi mig bara að segja það, þetta er bara hrein aðförð að því samkomulagi sem er á sér stað inn í þessu byggðasamlagi. Og til upplýsingar kannski fyrir nýja bæjarfulltrúa sem veit ekki, en þá er þetta byggðasamlag slökkvistörf og sjúkraflutninga. Og þetta er rekið sem sagt í samlagi við Suðurnesjabæ, Reykjanesbæ og Voga að halda úti slökkviliði og sinna sjúkraflutningum í gegnum sjúkratryggingar. En þarna eru hlutir í gangi, ég veit ekki alveg hver fer þarna fyrir okkar hönd, ég minnir þessi Haukur, það er ekki rétt hjá mér. En þarna eru óeðlilegir hlutir í gangi. Þarna er verið að keyra í gegn breytingar á samþykktum Brunavarna Suðurnesja. Sama ruglið í gangi, kortir í kosningar, milli kosninga, það að breyta úthlutuninni hvað sveitarfélögin greiða inn í byggðasamlagið. Og eins og staðan í dag, þá er þetta greitt eftir íbúafjölda inn í byggðasamlagið. Nú leggur Reykjanesbær fram breytingatillögu á samþykktunum sem þarf náttúrulega að koma fyrir bæjarstjórn, það liggur alveg fyrir, að samþykktunum sé breytt, að það sé greitt inn í byggðasamlagið samkvæmt fasteigna mati og við vitum alveg nákvæmlega hvað hangið þar á spýtunni. Þeir vilja að flugstöðasvæðið komi inn í þetta og Suðurnesjabær greiði meira inn í samlagið heldur en við gerum í dag. Og í mínum huga það er þarna bara ákveðin forsendubrestur varðandi þetta byggðasamlag út af því að ef þið lesi samþykktirnar fyrir Brunavarnir að þá er í rauninni nóg að 2/3 hluti viðeigandi aðila samþykki breytingarnar. Þetta fer alltaf fyrir bæjarstjórnirnar. Það er nóg sem það sem ég er að segja með einföldum hætti að það er nóg að Vogarnir og Reykjanesbær samþykki þessar breytingar og við greiðum atkvæði á móti því, þá fara samþykktirnar samt í gegn. Þannig að okkar fulltrúi sem fer þarna inn það er að taka þetta mál strax upp á fyrsta fundi Brunavarna og þetta má ekki verða að veruleika út af því að þetta er bara stór breyta í varðandi kostnaðarþátttöku Suðurnesjabæjar í þessu byggðasamlagi. Þannig að menn hafi það hugfast. Magnús Sigfús kom inn á endurskoðun á byggðakvótakerfinu. Mér langar að taka hvert einasta atriði sem kom þar fram. En mér langar líka að bæjarfulltrúar og íbúar allir geri sig grein fyrir því að þetta er risastórt mál fyrir þetta samfélag. Þetta byggðakvótakerfi, út af því að við höfum verið að fá byggðakvóta úthlutaðan frá ráðuneytinu ár hvert og þetta snýr sem stað 5,3% pottinum sem að núverandi ríkisstjórn er eitthvað að eiga við og þetta er enn eitt málið þess að þessi ríkisstjórn vinnur í meginskrefum gegn landsbyggðinni. Þetta er risamál. Það er verið að fara að eiga við 5,3% pottin. Þarna undir eru
eru þarna línuylfinunin, þarna eru strandveiðarnar, rækju og skelbætur, almennu byggðakvóti og svo sérstakur byggðakvóti byggðastofnunar. Og ef ég skildar rétt að þá verið sem sagt að taka úr þessum potti og færa meiri aflaheimildir í strandveiðarnar. Og strandveiðarnar eru góða sem slíkar en þær veita ekki heilsársstörf. Það snýst þetta. Þetta eitthvað sumagigg. Við þurfum að hafa byggðakvótar sem veitir heilsársstörf í sveitarfélaginu. Þannig að á fundi bæjarráðs þá var þar bókað undir þessum lið að bæjarstjóri átt að taka saman sem sagt umsögn fyrir sveitarfélagið og senda á nefndasvið Alþingis og það átt að senda þessa umsögn á bæjarfulltrúa áður en hún sendin. Ég hef reyndar ekki séð þessa umsögn þannig að það væri óskandi að sjá hana og vita hvort að hún hafi verið send inn á nefndasvið út af því að við þurfum að gera athugasemdir varðandi þessa þætti út af því að þetta bara stórt mál fyrir þær útgerðir hér sem að halda úti heilsárs atvinnu í sveitarfélaginu. Takk. Takk fyrir þetta, Anton. Eru ykkur fleiri sem vil taka til máls? Bergný, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar. Nú þarf ég líka að halda einbeitingu, að halda mér rétt mál, en bara ég tek undir BS áhyggjur Magnúsar og Antons að ef ég skil máli rétt þá ekki búið að taka ákvarðanir en við þurfum klárlega að vera á tánum með það sem að verður lagt þar fram og bara vera vakandi yfir þessu og vinna þetta saman. Þannig að við þetta bitni ekki á okkur. Varðandi mál 18.4 með ráðhúsið. Eftir minni bestu vitund ekki búið að ákveða að flytja alla stjórnsýsluna hingað yfir í ráðhúsið í Garði og get alveg tekið undir að þarna kannski ekki allt alveg ljóst hvernig og ég myndi vel leggja til að þessu máli sé vísað bara aftur til vinnslu í bæjarráði. Takk fyrir það, Bergný. Eru ykkur aðrir sem vilja taka til máls? Magnús. Forseti, góðir bæjarfulltrúar, að ég tek undir það með Bergný að við að vísa þessu máli í áframhaldandi vinnu af því að ef við staðfestum þessa fundagerð þá voru að staðfesta þá afgreiðslu sem hér fór fram. Þannig að ég tek heilshugar undir þegar Bergný að við vísum þessu bara til bæjarráðs að nýju þá kemur þá heildræn skipun á því hvernig fólk ætlar að hafa þetta. Takk fyrir það, Magnús. Eru fleiri sem vilja kveða sig til hljóðs? Árni, gjörðu svo vel. Forseti, ágæti bæjarfulltrúar, mig langar aðeins til þess að nefna undir máli 18.5 sem byggðakvóti að þetta mál frá ráðuneytinu, ekki frá nefndasviði Alþingis eins og hér kom fram. Þannig að mér ekki kunnt að umsögnin hafi verið send en bara vildi alltaf koma þessar leiðréttingu að þetta var frá ráðuneytinu, þessi umsögnar beiðni. Kannski langar mig aðeins til þess að örstutt að nefna undir máli 18.4 bara svona kannski örstutt að ég tel að voru kannski bara nefna þetta við kjörna fulltrúa að það þetta mikilvægt að það sé unnið áfram með þessi mál sem að lúta af ráðhúsinu bara til hagsbóta fyrir starfsemina sem að fer fram í þessum húsum. Þannig ég vil nefna það bara undir þessu máli. Takk hérlega. Takk fyrir þetta, Árni. Anton, gjörðu svo vel.
Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Já, ég tel mig hafa farið með rétt mál að þetta hefði komið frá ríkisstjórninu og ráðuneytinu, framkvæmdavaldinu. Ég tel mig hafa talað um það, en það var að tala um það á þessum fundi bæjarráðs að senda umsögn til nefndasvið Alþingis þar sem þetta er að fara fyrir atvinnuveganefnd. Er það ekki rétt skil hjá mér? Takk fyrir þetta, Anton. Árni, gjörðu svo vel. Við forseti, kæri bæjarfulltrúar, ég skal skoða betur þetta mál, hvar það er statt og upplýsa bæjarfulltrúar um það. Takk fyrir það. Eru fleiri sem vilja kveða sig til hljóðs? Ef svo er ekki. Það er kannski bara hérna á sæti, Nei, þú ferð orðið bara. Já, ok. Gjörðu svo vel, Daði. Tala um pontu. Ágæti forseti, ég ætla nú bara, gleymdi ég tölvun, 18.7, það er afmæli knattspyrnufélagsins Víðis. Mér finnst nú rétt að bæjarstjórn taki undir það og óski þeim til hamingju með daginn. Á hún ekki verið það? Takk fyrir það, Daði, og við tökum heilshugar undir það. Eru fleiri sem vilja kveða sig til hljóðs? Já, það kom upp tillaga varðandi lið 18.4, varðandi ráðhús, húsnæði, að vísa því aftur til bæjarráðs til frekari afgreiðslu. Ég legg það í atkvæðagreiðslu. Þeir sem eru samþykkið því rétt upp hönd og það er samþykkt samhljóða. Og eitthvað fleiri sem vilja taka til máls undir bæjarráð 190. fundur. Ef svo er ekki, að þá er það lagt til kynningar og þá er það næsta mál á dagskrá og það er á 191. fundur bæjarráðs undir lið 19 og þar er þá spurning og ég vil byrja á að afsaka fyrir ruglingin á fundagerðinni að töluliðinni séu ekki stemma milli fundagáttarinnar og skal taka til að reyna að gæta þess á næsta fundar, taka til mín. En já, undir 19. lið að þá er 91, það er spurningum að ég beri tillögun alla upp og við förum bara, Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, ég kem hérna upp undir 191. fundagerð bæjarráðs og ég ætla að fara að koma þar upp undir síðasta máli sem er hérna fundagerð samband sveitafélaga á Suðurnesjum, fundagerðir. Þarna kristallast enn eitt ruglið sem er í gangi og hérna á þessum fundi þá leggur fráfarandi meirihluti sjálfstæðismanna, Samfylkingar og O-lista upp tillögu á þessum fundi og hérna sem að mér finnst bara ekki vera á réttum tímapunkti þar sem að fráfarandi meirihluti var að fara frá en hvað með það? En mér langar allavega að upplýsa núverandi bæjarfulltrúa um þetta mál. Sko, varðandi þetta mál að þarna leggur fyrirverandi oddviti Samfylkingarinnar, Sigursveinn Bjarni Jónsson, fram tillögu með O-listanum undir fundagerð stjórnar SS málefni heilbrigðisnefnda og samþykkja fulltrúar S og O-lista, ég ætla að fá að lesa þetta með leyfi forseta, samband sveitafélaga á Suðurnesjum fundagerðir. Afgreiðsla. Varðandi mál 4 í fundagerð stjórnar SS málefni heilbrigðisnefnda samþykkja fulltrúar S og O-lista að í samráði við framkvæmdastjóra HES og SSS verði óskað eftir samtali við önnur sveitafélög á Suðurnesjum stofnun byggðasamlags framkvæmd heilbrigðiseftirlits á svæðinu. Fulltrúi B-lista satt hjá og fulltrúi B-lista bókar eftirfarandi í fundagerð
fulltrúi B-lista situr hjá afgreiðslu málsins vegna skorts á gögnum. Fundargerðin að öðru leyti lögð fram. Þarna er sem sagt tillögugerð frá fráfarandi meirihluta það að við ætlum að fara í samtal það að stofna enn eitt byggðasamlagið málefni HES. Og en það er engin gögn sem að eru lögð undir þessu lið, þannig að það er alveg ótækt fyrir mig að greiða atkvæði með á móti þessu máli á þessum fundi, þar sem að það liggi ekki fyrir neinu gögn til að taka afstöðu til málsins. Það er ekki bragur af svona vinnubröðum, ég ætla bara að segja ykkur það. Það er ekki bragur af því. Og ef við ætlum að fara nú er nýr fulltrúinn í SSS og þá lítur hann að þurfa að vinna eftir þessum samþykktum að fara að leggja upp einhverja tillögur í SSS að stofna eitthvað byggðasamlag. Við sjáum nú hvernig samstarfið er að ganga í BS, þá að fara að berja okkur niður þar. Þannig að mér finnst eðlilegt að við svona stöldrum aðeins við í kringum þessa hluti út af því að forsaga málsins er sú að þáverandi ráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson, þáverandi umhverfisráðherra, lagði fram sem sagt tillögu og vinnu það að ríki tæki yfir rekstur heilbrigðiseftirlitsins. Og svo liggur það fyrir að ríki ætla bara að taka hluta því og sumta og vera eftir í sveitarfélögunum og svona. En þessi gögn hafa aldrei verið lögð fyrir, hvorki bæjarráð eða bæjarstjórn. Er ekki eðlilegra að við tökum þessi gögn fyrst fyrir í stjórnsýslunni okkur og ræðum þetta heima í héraði áður en við förum að óska eftir tillögu að stofna eitthvað byggðasamlag heilbrigðismál á svæðinu? Hvað þýðir þetta fyrir Suðurnesjabæ og fyrir sveitarfélögin að ríki ætlar að taka þetta yfir? Er þetta minni kostnaður? Er þetta aukinn kostnaður? Það liggur enga kostnaðargreiningar fyrir, þannig að mér finnst ótækt að við förum strax í það að fara að stofna eitthvað byggðasamlag. Mér finnst að við þurfum að ræða þetta sem bæjarstjórn áður en við förum í svona vegferð. Takk fyrir það, Anton. Er einhverjum fleiri sem vil taka til máls undir 19. lið? Haraldur, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil byrja á því að taka undir með Magnúsi og Antoni og þeir sem hér hafa talað varðandi BS og skiptingu á kostnaði. Algjörlega sammála. Þetta er risamál og skiptir miklu máli að verja þar hagsmuni okkar og ég er alveg á því að við látum auðvitað ekkit berja okkur þar niður eins orðalagi sem Anton notaði, það kemur aldrei til greina. Við stöndum fast á okkar þar að sjálfsögðu. Hitt stóra málið varðandi heilbrigðiseftirlit Suðurnesja. Það er náttúrulega mál sem er í rosalegri óvissu, og ekki bara hér hjá okkur, heldur út allt. Hvernig þessum málaflokki verði háttað, hvernig honum verði stjórnað. Ég átti samtal við núverandi framkvæmdastjóra heilbrigðiseftirlitsins þar sem hann hafði samband við mig til að lýsa þungum áhyggjum af stöðu mála og einfaldlega vegna þess að hann þekki mig vel. Ég var formaður heilbrigðisnefndar Suðurnesja í 12 ár og þekki þennan málaflokk býsna vel. Og þetta er mál sem að, eins og þú bendir á Anton, þarf að taka auðvitað miklu betur fyrir. Það er allt of mörgum spurningum ósvarað þarna. En þetta er hagsmunamál okkar allra Suðurnesjamanna, hvernig þessi málum verði háttað og við eigum auðvitað að standa saman bæjarfulltrúar og Suðurnesjum í þessu alveg sama í hvaða flokki við stöndum eða í hvaða bæjarstjórn við erum. Þetta er mál sem við þurfum bara, núna við erum náttúrulega bara nýtekin við, en við þurfum að fara mjög vel onni saman á þessu. Og ég mun að sjálfsögðu gera það og þá sérstaklega í gegnum stjórn SSS. Þetta er mál sem að blasi við okkur en allt of mörgum spurningum ósvarað, eins og þú segir eftirlega. Hvað er það nákvæmlega sem að ríkið ætlar að fara að gera? Það er verið að tala um að skipta þessu á milli MAST og Umhverfisstofnunar og skilja svo einhverja ákveðna málaflokka eftir heimi héraði, hvernig eigum við reka þessa málaflokka og hvaða málaflokkar eru þetta? Allt of mörgum spurningum ósvarað. Og það verður ekki afgreitt hér náttúrulega í kvöld, en sammálaður Anton, þetta er mál sem við þurfum að taka mjög föstum tökum. Takk. Takk fyrir það, Haraldur.
Já, Anton, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég þakka bæjarfulltrúi Haraldi við að koma hérna upp í hérna andsvör mig varandi þetta þætti. En Haraldur talar óvissu varandi þessa hluti og eins og ég kom inn á í máli mínu að það mikil óvissa sem að í kringum þessu mál. En þá langar mér að spurja bæjarfulltrúa Harald, finnst bæjarfulltrúa Haraldi eðlilegt á rauninni síðasta bæjarráðsfundi fráfarandi meirihluta að það sé lagt til að það veri stofnað byggðasamlag? Hvað finnst mönnum það á þessum tímapunkti? Óvissu þáttur, menn að fara frá völdum og þetta beiðni frá fráfarandi meirihluta í Suðurnesjabæ að fara þessa leið. Takk fyrir það, Anton. Haraldur, gjörðu svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég alveg sammála og það allt á mörgum spurningum ósvarað í þessu og það að leiðandi kannski ekki tíðanbært að fara að taka eitthvað stórar ákvarðanir en það sem að ég ætla ekki að svara fyrir fráferandi meirihluta að þá ætla ég samt þó að segja það hvernig sem að þessum málum verður háttað og hvernig þessum málum verður fyrirkomið skipting milli ríkisvaldsins og bæjaryfirvalda það eigum við alltaf að reka þetta sameiginlega Suðurnesjamenn það sem kemur í okkar hlut. Ég styð það alla leið. En hvaða nákvæmlega sem við erum að fara að gera? Já, við þurfum að vita meira það til að geta farið að stað með svona lagað. Ég get alveg tekið undir það með þér. Takk fyrir það, Haraldur. Eitthvað fleiri sem vilja kveðast til ljós? Magnús, gjörðu svo vel. Forseti, góði bæjarfulltrúar, maður ekki að fara í ræktina, maður búinn að standa flotið. Já, sko, þess vegna, þegar við erum að fjalla svona stórmál eins og þetta, þá lykilatriði að við drögum það út úr fundagerðinni og vísum þessu í áframhaldandi vinnu í bæjarráði. Vegna þess að ef við staðfestum fundagerðina, þá erum við faktist að samþykja það sem lagt til í afgreiðslunni. Þannig að ef við erum sammála það að þetta hafi verið óeðlilegt að taka þessar ákvarðanir á þessu tímapunkti, þá eigum við bara að vísa þessu í áframhaldandi vinnu. Af því að það alveg rétt eins og kom fram bæði í máli Haraldar og Antons að það eru heilmiklu óvissu þættir í þessu. Það á eftir að koma heilmikið fram. Og þess vegna legg ég til að við drögum þetta út úr fundagerðinni áður en við staðfestum fundagerðina. En Anton kom inn á, Haukur kom inn á það áðan að þegar hann afgreiddi 190.000 fundagerðinu, sko, hann lagði hana fram, en hún á að vera til staðfestingar, annars hún ekki afgreidd. Takk fyrir þetta, Magnús, og áreitinguna. Og þá spurningum að ég beri þá 18. lið til afgreiðslu. Má ég koma? Já, spurningum að ég klári þá afgreiðsluna á 18. liðnum áður lokun síðan þá 19. liðnum. Mér langar að koma undir þessum lið. Ok, gjörðu svo vel, Bergný. Ég gæti haft áhrif. Ok, gjörðu svo vel, Bergný. Forseti og aðri bæjarfulltrúar, bara smá vangaveltur bókun frá fyrra bæjarráði, af því það talað að hefja samtal og minn skilningur í því að hefja samtal ekki ákvörðun heldur, það getur margt komið í ljós í samtalinu. Þannig að ég velti það fyrir mig hvort það sé ástæða til að draga bókunina tilbaka eða fara í þetta samtal og sjá hvaða niðurstaða kemur úr því. Og kannski til fundarritara og starfandi bæjarstjóra. Veist þú hvort að þetta samtal sé hafið?
Takk fyrir það, Bergný. Árni, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar, nei, mér er ekki kunnugt að þetta sé hafið, en það er stutt síðan þessi fundur var haldinn og þetta, þannig að það er ekki mikið framgangur í þessu máli, en það er alveg rétt það sem Bergný segir að þetta er ekki ákvörðun, heldur bara að vera að vinna þetta mál áfram og vantilega kemur það tilbaka þegar samtalið hefur átt sér stað, tilbaka til bæjarráðs til umræðu og umfjöllunar. Takk fyrir þetta, Árni. Þá er spurning að ég nýti tækifærið og við förum þá aftur í 18. lið, þar sem á eftir að taka þá kosningu til staðfestingar á bæjarráðsfundi númer 190 og er eitthvað sem vil taka til máls áður en við setjum það til staðfestingar. Ef ekki, þá vil ég óska eftir að þeir sem vilja staðfesta bæjarráð númer 190 gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Já, við erum samt að bóka að 84 fari inn. 84 fari í já, það var bókað það var bókað áðan í úrvinnslu bara og þá er þetta semst atkvæðagreiðsla með þeirri bókun inni. Já. Bara svo það sé skýrt hvað er verið að greiða atkvæðum og biðst forláts á þessu. Og þá erum við stödd núna í 19. lið sem er bæjarráð númer 191 og eru fleiri sem vilja taka til máls undir þeim lið. Magnús, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar. Varðandi bókunina, við erum ekki að kasta neitt í rýrð á bókunina þó við vísum þessu í áframhaldandi vinnu í bæjarráði. Alls ekki. Þannig að við erum bara að stílfæra þá í hvaða farveg við ætlum að fara með þetta. Þessi bókun, hún er bara í lausu lofti ef hún er bara staðfest hér. Á einhver að taka hann upp, bara einhver nefnd eða hver á að fjalla þetta? Hver á að fara í samtöl við einhverja aðra? Ég held að hljótum að þurfa að setja þetta í farveg. Það rýrir ekkert bókunina á einn eða annan máta. Þannig að ég legg til þess að vera vísað í bæjarráð. Takk fyrir það, Magnús. Er eitthvað sem vil taka til máls? Okay. Þá vil ég bera upp tillögu Magnúsar að vísa þá 19.9, er það ekki rétt skilja með hvort að vísa málinu til bæjarráðs til frekari úrvinnslu. Þeir sem eru samþykkið því gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Og eru einhverjum fleiri sem vilja taka til máls undir 19. lið. Ef svo er ekki, að þá vil ég bera hana upp til staðfestingar. Þeir sem vilja staðfesta rétt upp hönd. Og það er samþykkt samhljóða. Og þá er það 20. mál dagskrá sem eru Brunavarnir Suðurnesja og fundagerðir 2026 og fundur stjórnardags 21.5.2026. Það er lagt fram til kynningar. Er eitthvað sem vil taka til máls undir þessum lið? Ef svo er... Bara fundagerðin lögð fram án umræðu? Já, fundagerðin lögð fram án umræðu. Takk fyrir það, Anton. Og þá er það 21. mál að dagskrá sem er Reykjanes jarðvangur fundagerð 2026. 97. fundur stjórnardags 27.5.26 sem er lagt fram. Er eitthvað sem vil taka til máls?
Ef svo er ekki, þá er þetta lagt fram á umræðu. Og þá er ekki fleiri mál á dagskrá. Klukkan er 21. Já. Já, það eru ósk eftir stuttu fundarhléi.
Já. Þá hef ég þetta aftur. Áður en komið til lestrar fundagerðar og nýkjörum bæjarstjórn þakka fráfarandi bæjarstjóra Magnúsi Stefánsinni fyrir velunnin störf í þágu sveitarfélagsins og óskar honum velfarnaðar í komandi verkefnum. Er fundarritið tilbúin með fundagerð? Fundagerð lögð fram til kynningar. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta búið að vera langur og strangur fundur með mikið af upplýsingum og mikið sem að ritari hefur reynt að vanda til að það færi allt rétt til bókar. Þá komum við að lestri fundagerðarinnar. Það er fundagerð 92. fundar bæjarstjórnar haldin í Ráðhúsinu í Garði miðvikudaginn 3. júní 2026 klukkan 17:30. Fundinn sátu Magnús Sigfús Magnússon, Anton Kristinn Guðmundsson, Haukur Andreasson, Haraldur Helgason, Daði Bergþórsson, Sigrún Harpa Sigurjónsdóttir Hæde, Svavar Gretarsson, Bergný Jónas Sævarsdóttir, Egill Rúnar Sigurðsson og Árni Gísli Árnason sem jafnframt ritaði fundagerð. Áður en gengið var til dagskrár óskaði Magnús Sigfús Magnússon kjörnum fulltrúum til hamingju með kjörið, bauð nýja fulltrúa velkomna og ásamt fulltrúum sem áður hafa verið. Magnús Sigfús Magnússon spurði einnig kjörna fulltrúa hvort einhver hefði verið með athugasemd við fundarboðun fundarins, enginn gerði athugasemd við fundarboðun fundarins. Þá var gengið til dagskrár. Fyrsta dagskrármál sveitarstjórnarkosningar 2026. Þar tók til máls og ég bið fundarmönnum að láta mig vita endilega ef það er eitthvað misfærst með ritun. Það tók til máls AKG. Afgreiðsla þess máls hafa það lagt fram. Annað dagskrármál kosning forseta bæjarstjórnar samanber 7. grein samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar. Þar tók til máls HA. Tillaga lögð fram að Haukur Andreasson verði kjörinn forseti bæjarstjórnar. Afgreiðsla þess máls var það samhljóða Haukur Andreasson verði forseti bæjarstjórnar til 1 árs. Haukur tók í kjölfarið fundarstjórn fundarins. Þriðja dagskrármál kosning fyrsta og annað varaforseta bæjarstjórnar samanber 7. grein samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar. Þar tók til máls HA og AKG. Þar var lögð tillaga frá DOS að Bergný Jónas Sævarsdóttir verði fyrsti varaforseti bæjarstjórnar. Afgreiðsla þess máls var að það var samþykkt með atkvæðum fulltrúa D og S lista að Bergný Jónas Sævarsdóttir verði fyrsti varaforseti bæjarstjórnar til 1 árs. Fulltrúar B og M lista sátu hjá. Tillaga B lista lögð fram að Magnús Sigfús Magnússon verði annar varaforseti bæjarstjórnar til 1 árs. Afgreiðsla þess máls var það samþykkt með atkvæðum fulltrúa D, S og B lista ásamt einum fulltrúa M lista að Magnús Sigfús Magnússon verði annar varaforseti bæjarstjórnar til 1 árs. Einn fulltrúi M lista satt hjá. Fjórða dagskrármál kosning í bæjarráð samanber 27. grein A og A-liður 47. grein samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar. Þar tók til máls SKG, DB, MSM og AKG. Þar lögðu D og S listar fram tillögu að Svavar Gretarsson verði formaður bæjarráðs og Haraldur Helgason varaformaður bæjarráðs. Varamenn verði Bergný Jónas Sævarsdóttir og Haukur Andreasson. M-listi leggur til að Daði Bergþórsson verði aðalmaður og Sigrún Harpa Sigurjónsdóttir verði varamaður. Og B-listi leggur til að Anton Kristinn Guðmundsson verði aðalmaður og Magnús Sigfús Magnússon verði varamaður. Afgreiðsla þess máls var að tillaga D og S-lista fekk 5 atkvæði fulltrúa D og S-lista. Tillaga M-lista fekk 2 atkvæði fulltrúa M-lista og tillaga B-lista fekk 2 atkvæði fulltrúa B-lista. Tillögur B og M-lista féllu því að jöfnu í atkvæðagreiðslu. Í kjölfarið kom tillaga B-lista og var hún lögð fram falla frá sæti aðalmanns gegn því að fá áheyrna fulltrúa. Áheyrna fulltrúi verði Anton Kristinn Guðmundsson og varamaður Magnús Sigfús Magnússon. Afgreiðsla þess máls var að tillaga B-lista áheyrna fulltrúa var samþykkt með atkvæðum S, D og B-lista. Fulltrúar M-lista sátu hjá. Niðurstaðan er því sú að í bæjarráði sitja Svavar Gretarsson, formaður, Haraldur Helgason, varaformaður, Daði Bergþórsson, aðalmaður, Anton Kristinn Guðmundsson, áheyrnarfulltrúi og varamenn eru Bergný Jónas Sævarsdóttir,
Haukur Andreasson, Sigrún Harpa Sigurjónsdóttir og Magnús Sigfús Magnússon. 5. dagskrármál, málefnasamningur S-lista og D-lista. Og ég ætla ekki að lesa málefnasamninginn með leyfi forseta. Það hérna aðeins neðar í fundargerðina. Til máls tóku SG, DB, MSM, AKG, BJS og HH. Þar var færð inn orðrétt bókun fulltrúa M-lista sem að er óþarfi að lesa, hún er færð inn orðrétt. Já, þar var tillaga fulltrúa B-lista einnig lögð fram að vísa öllum tillögum B-lista Tillögur. fyrirgjöfum. Í tillögur B-lista. Já. Vísa öllum tillögum B-lista fyrirgjöfum, já, tillögurnar færðar inn hérna að ofan. Tillaga var að vísa öllum tillögum, þetta var 3 tillögur B-lista til umræði bæjarráði og borin upp til atkvæða. Afgreiðsla þess máls var það samþykkt samhliða að vísa tillögum B-lista til umræði bæjarráði. Á öðru leyti var málið lagt fram. 7. dagskrármál, ráðning bæjarstjóra Suðurnesjabæjar. Þar tók til máls HA, MSM og DB. Það var lögð fram tillaga D og S-lista að staða bæjarstjóra auglýst lögst til umsóknar. Leitað hefur verið tilboði ráðningarferli frá Hagvangi og Intellekta. Lagt til að samið verið Intellekta ráðningarferlið og óskað eftir að ferli hefjist sem fyrst. Afgreiðsla þess máls og það var samþykkt samhliða að ganga til samninga við Intellekta EHF ráðninguna. Undir þessum lið lagði forseti fram tillögu S- og D-lista að Árni Gísli Árnason, sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs, verði starfandi bæjarstjóri þar til nýr bæjarstjóri tekur til starfa. Forseti bæjarstjórnar og formanni bæjarráðs falið að ganga á samkomulag þess efnis. Afgreiðsla samþykkt samhljóða að Árni Gísli Árnason verði starfandi bæjarstjóri þar til nýr bæjarstjóri tekur til starfa. 7. dagskrármál, umboð. Þar tók til máls MSM og SG. Afgreiðsla þess máls var að það var samþykkt með atkvæðum fulltrúa D og S-lista að veita formanni tímabundið undirritun og prókurumboð. Fulltrúa B og M-lista sátu hjá. 8. dagskrármál, yfirkjörstjórn Suðurnesjabæjar, kosning 3 aðalmanna og jafnmarga til vara til 4 ára, samanber 7. tölulið B-liðar 47. greinar samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar. Þar tók til máls HA, AKG og MSM og þar voru tillögur D og S-lista lagðar fram aðal og varamenn og sömuleiðis tillaga B-lista aðal og varamenn í yfirkjörstjórn. Þá bárst ekki tillögur fleiri og afgreiðsla þess mál var það að yfirkjörstjórn Suðurnesjabæjar til 4 ára að skipa aðalmenn Pétur Brynjarsson, Fjóla Svavarsdóttir og Laufey Margrét Magnúsdóttir og varamenn Helgi Haraldsson, Gísli Heiðarsson og Yngvi Jón Rafnsson, 9. dagskrármál, undirkjörstjórnir, kosninga 3 aðalmanna og jafnmarga til vara til 4 ára, samanber 7. tölulið B-lið 47. greinar, samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar. Þar tók til máls DB, HA og AKG. Þar komu fram listar frá D og S og B-lista og M-lista aðal og varamenn í undirkjörstjórn til 4 ára. Og þar afgreiðsla þess máls, þá kom ekki fram fleiri tillögur og afgreiðsla þess máls var að undirkjörstjórn Suðurnesjabæjar til 4 ára að skipa undirkjörstjórn kjördeildar í Garði. Þar eru aðalmenn Kristbjörg Eyjólfsdóttir, Sigurbjörg Ragnarsdóttir, Álfhildur Sigurjónsdóttir Hæti og varamenn Guðríður S. Brynjarsdóttir, Vigni Rúnarsson, Hildur Bernódusdóttir, undirkjörstjórn kjördeildar í Sandgerði, aðalmenn Hafsteinn Thor Friðriksson, Hermann Jónsson, Þorsteina Sigurjónsdóttir og varamenn Conny Hrund Gunnarsdóttir og Andrea Bára Andreasdóttir og Eva Kristópa. 10. dagskrármál, kosning aðal og varamanna í nefndir og ráð Suðurnesjabæjar til 4 ára, samanber B-lið 47. greinar samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar. Þar tók til máls HA, AKG, DB og MSM. Framkomu listar frá
S- og D-lista, B-lista og M-lista fulltrúa í nefndir og var eftirfarandi niðurstaða. Framkvæmda skipulagsráð, aðalmenn, Bergný Jóna Sævarsdóttir, formaður S-lista, María Kjartansdóttir, varaformaður D-lista, Presmislav Simadaja, ég bara byrst afsökunar á framburðum, hann eflaust ekki réttur, S-lista, Gísli Jónatan Pálsson, B-lista, Ingólfur E. Sigurjónsson, M-lista, og varamenn Jón Snævar Jónsson, S-lista, Guðmundur Torfi Rapsson, D-lista, Önundur S. Björnsson, S-lista, Magnús Sigfús Magnússon, B-lista, Elmar Aron Gunnarsson, M-lista, og ég óska leyfis forseta til þess að kannski hoppa þá yfir frekar lista, það búið að fara yfir þá, eða vil ég að ég lesi upp öllu leyti? Ekki fyrir mitt Leyfi forseta að veit hérna að hoppa yfir þetta, og ég hvet að funda með til þess að lesa vel þetta ef það búið að yfirfara. Þetta samræði. Þannig að ég ætla að hoppa þá áfram. Mér leyfi forseta yfir í 11. dagskrármál. Það kosning þingfulltrúa í samtölu sveitarfélaga í stjórni samanber C-lið 47. greinar samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar. Þar tók til máls HA, BJS, AKG og DB. Má við sjá. Já. Með leyfi forseta þá ætla ég að fá að sleppa að lesa yfir þær tillögur sem að lagðar voru fram og lesa einungis afgreiðslu á þeim tillögum ef að það leyfi veit. Afgreiðsla á þeim tillögum sem voru lagðar fram að D- og S-lista var þar samþykktar með atkvæðum fulltrúar D- og S-lista, fulltrúar B- og M-lista sátu hjá. Síðan komu fram listar frá D- og S-lista, B-lista og M-lista og varð eftirfarandi niðurstaða staðfest. Það var í stjórn fasteignafélags Sandgerðis, Landsþing Sambands Íslenskra sveitarfélaga, stjórn Brunavarna Suðurnesja, fulltrúa ráð Eignarhaldsfélags Brunabótafélags Íslands, stjórn Náttúrustofu Suðvesturlands, stjórn Þekkingarsetur Suðurnesja, fagráð Háskólasetur Suðurnesja, svæðisskipulagsnefnd Suðurnesja, og mér leyfi forseta að fá að sleppa að lesa þetta þá í takt við þar sem kom fram og var lagt fram á fundunum. 12. dagskrármál siðareglur og góðir starfshættir kjörinna fulltrúa samanber 22. grein samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar. Forseti leggur til að bæjarráði verði falið að vinna að endurskoðun siðareglna sem verða svo lagðar fyrir fund bæjarstjórnar. Það var afgreiðsla þess máls og það var samþykkt samhljóða. 13. dagskrármál Gauksstaðir tillaga deiluskipulagi, endurtekin málsmeðferð. Þar tóku til máls DB, HA, MSM og BJS. Þar var lagð fram tillaga fulltrúa M-lista sem var færð inn orði rétt eins og hún barst ritara. Afgreiðsla tillögu M-lista var þannig að fulltrúar S, D og B-lista greiddu atkvæði á móti, fulltrúar M-lista greiddu atkvæði með og tillagan telst í felld. Þar var færð inn orðrétt bókun S og D-lista sem að ég ætla ekki að lesa yfir. Síðan í kjölfarið var færð inn bókun M-lista sem einnig barst ritara orðrétt og var færð þannig inn. Afgreiðsla þess máls var að það var samþykkt með atkvæðum fulltrúa S, D og B-lista staðfesta deiluskipulag ásamt umhverfismati og senda þetta yfirferð hjá Skipulagsstofnun í samræmi við 1. málsgrein 42. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Fulltrúar M-lista greiddu atkvæði á móti. 14. dagskrármál fjárhagsáætlun 2026 viðaukar. Þar tók til máls Áki Á. Afgreiðsla þess máls var að það var samþykkt samhliða staðfesta viðauka nr. 4. 15. dagskrármál Landsþing sveitarfélaga 2026. Afgreiðsla þess máls var lagt fram til kynningar. 16. dagskrármál fundaráætlun bæjarstjórn og bæjarráð. Þar tók til máls AKG, SG, DB og AGA. Þar var færð inn orðrétt tillaga M-lista sem barst ritara. Og afgreiðsla þeirra tillögu var það samþykkt með atkvæðum fulltrúa
S, D og B-lista að vísa tillögunni til umræðu í bæjarráði. Ég sé að það vantar hérna smá texta. Mér er fyrst að fá að skoða það eftir að ég er búinn að lesa hana öllu. Ég sé að það er eitthvað að skólast til, þannig að við fæði að fara yfir það aftur. Og 17. dagskrármál sumarleyfi bæjarstjórnar, samanber 4. málslið 8. grein samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar. Þar var tillaga S og D-lista afgreidd og hún er þannig að það með tilvísun í 4. málsgrein 8. grein samþykktar stjórn Suðurnesjabæjar samþykkir bæjarstjórn að fella niður reglulega fundi bæjarstjórnar vegna sumarleyfis frá og með 16. júlí til 2. september 2026. Jafnframt samþykkir bæjarstjórn að veita bæjarráði heimild til fullan afgreiðslu mála meðan sumarleyfi bæjarstjórnar stendur yfir. Afgreiðsla þess máls var það samþykkt samhliða. 18. dagskrármál það var bæjarráð fundargerð 190. fundar. Þar tóku til máls MSM, BJS, AKG, DB, SG, HH og AGA. Þar var lögð fram tillaga að vísa máli 18.4 aftur til umfjöllunar í bæjarráði og afgreiðslan þá tillögu var að hún var samþykkt samhliða. Nýkjörinn bæjarstjórn vildi undir þessu dagskrárlið óska knattspyrnufélagi Víði til hamingju með 90 ára afmælið. Afgreiðsla var af fundargerð að öðru leyti lögð fram. Bæjarráð 191. fundur. Þar tók til máls AKG, HH, MSM, BJS og AGA. Þar var lögð fram tillaga að vísa máli 1910 aftur til umfjöllunar í bæjarráði. Afgreiðsla þess máls var að þeirra tillögufyrirgjöf var að hún var samþykkt samhliða. Og þar hef ég skráð að fundingarinn hafi borin upp til staðfestingar sem var samþykkt samhliða. 20. dagskrármál, Brunavarnir Suðurnesja, fundargerð 2026. Þar var fundur frá 21. maí 2026, nr. 101, lagður fram án umræðu og 21. dagskrármál, Reykjanes jarðvangur, fundargerð 2026. Fundur frá 27. maí 2026, nr. 96, var lagður fram án umræðu. Þá er lestu fundargerð lokið en ég óska eftir að fá orðrétt það sem átt að fara í lokin sent til ritara. Takk fyrir. Var ekki málið með 99 en ekki 10? Það er 1910. Ég ætla bara ég skal leita það. Nei, þetta er rétt. 1910. Takk fyrir þetta, Árni. Þá Smá, er ekki rétt hjá mér að fundarhlé eiga að vera bókuð í fundargerð? Ég hef ekki bókað þau í þessari fundargerð. Það er ekki rétt að gera það? Nú spyr ég. Þú þá að gera það. Munum við það sirka? tekið til greina. 16. liður fundaráætlun. Já, ég fer yfir það. Já. Það er bara ljúkafundi og þú getur fært það inn. Og þá fundargerðin lögð fram til kynningar og eitthvað sem vil kveða sér ljóðs undir þessu. Ef svo ekki, að þá þetta telst það til, ef ekki þá telst hún samþykkt og fundi slitið. Klukkan 23:04.